Aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik. Sisimiut TV-ata aallakaatittagaa pulaartoqarpugut, toqqaannartumik Sisimiut TV-ata aallakaatitsivinnguaninngaanniit maanna aallartipparput, isiginnaarluarisi. Pisarnertut pulaartoqarluta maani isersimasoqassaagut, tassa ullumikkut pingasunngornermi oktoberip arfineq-pingajuani 2025, qulingiluallu qeqqata tungaanut aallakaatitsissaagut. Aamma pisarnertut akunniliisoqarumaarpugut erinarsortumik guitarertulerluni tusarnaartikkumaarpaatigut, taakkualu aamma aallakaatitaq naggaserumaarpaat. Ullumikkut sammissavarput aavarneq, umimmanniarneq, aalisarneq, tamakkulu inuussutissarsiutit aamma ilai ingerlanneqartartut. Taamaammat maani isersimasoraakka Qeqqata Kommuniani aalisarnermut piniarnermullu siunnersorti Jørgen Peter Labansen tamassa. Taavalu Sisimiuni angallateeraarsorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Knud Mølgaard tamassa. Qujanaq. Tassa illit peqatigiiffimmi siulittaasuuvutit, peqatigiiffik paasisassarsiorfigilaarumaarparput. Taavalu soorunami aamma eqqartugassavut uku taatsiariikkakka ilanngullugit. Jørgen Peter Labansen, aallarniutigilaarlakkit, ukua aavarneq umimmanniarnerlu eqqartoqaalaarutsigit. Qaqugu tungaanut taakkua ingerlasarpat? Tassa ukua saniatigut pinialuttartut siulliukkaanni taakkua oktoberip naanerata tungaanut tuttunniarsinnaapput. Taavalu inuutissarsiutigalugu piniartut decembarip 31-ata tungaanut tuttunniarsinnaallutik. Taamatut tuttunniarluni pissagaanni akuersissuteqartoqartarpoq qinnuteqartoqarluni ila. Suu, tassa qinnuteqartoqaraangat inuttaa nalugaangatsigu misissoqqaartarparput uani folkeregisterimi allaqqanera. Soorlu nunatta avataani atuariartorsimaguni imaluunniit Danmarkiminngaanniit maanga nuunneruppata taava qiviartarparput ukiut kingulliit kingumut taassuma iluani minnerpaamik ingerlaannartumik ukiut marluk nunatsinni najugaqarsimanersoq uppernarsassallugu. Taavalu aamma umimmanniarneq eqqarsaatigigaanni taakkua killilersugaangamik. Taava ukua aamma sinerissami kommunit allaminngaanneersut aamma uppernarsartussaavagut minnerpaamik qaammatit pingasut Qeqqata Kommuniani najugaqarsimanissaat qinnuteqaatit akueritinnagu. Taakkua inuussutissarsiutigalugu aalisarnermut piniarnermillu ingerlataqartut soorunami aamma akuersissuteqartarput. Eqqaamanngilaarpara ukiut tamaasa taanna nutartertagaanersoq qanormaa. Tassa ukiut tamaasa sapinngisamik oktoberimi ukioq una qaangiutilersoq pisarisimasatik allattorsimaffiit tunniuttussaavaat. Taava taanna uagut imaluunniit kommunimi saaffiginnittarfimmi sulisut nutsertarpagut computerikkut, taannalu computeri Naalakkersuisoqarfimmi ingerlaannaq attaveqarpoq. Taava tassani serveriani toqqortarput, taava ingerlaannaq ajortoqanngippat, aqqutaa ajunngippat, piniarnermut allagartaa ingerlaannaq pappilianngorlugu tunniussinnaasarparput. Taakkua nalunaartussaatitaasarnermut tunngasut tassa pisat eqqarsaatigalugit uterfigissavagut. Knud Mølgaard, Knud, SAAPP-mi, Sisimiuni angallateeraarsorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq. Aallarniutigilaartigu taanna peqatigiiffinnguaq qanoq imatut ilisaritillugu. Tassa aallartilivitsinni oqaluttuaraat illit inuusuttuaraagallaruilli taanna peqatigiiffittut aallartinneqarsimasoq. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Tassa uagut inuusuttuaraatta nalaani aallartippaat maani. Taamanikkut eqqaamanerlunga Kuku A. P. Ludvigsen siulittaasuuvoq. Taava siulersuisut taajussanngilakka immikkut. Taamanikkulli ingerlarusaartuarpoq, aamma ingerlajuarpoq, anguniagaqarnikuuvoq taamanikkut aallartinneranut tunngaviunerpajupput tikeraangullutik tassa. Eqqaamavara ataatsimiititani taamanikkut peqataagama. Immikkut tikeraangullutik tassa sinneqartalernissaq siunertaalluni taamanikkut aallartinnikuuvoq. Kisianni tassa ukiorpassuit ingerlavut taamak. Soorunami ilaannikkut siulersuisuarnikkut tusiapillaalaartaraluarpoq kisianni qaangertarpai aamma ilaasortaqarluarpoq ullumikkut. Tassa taanna erseqqissartariaqarunarpoq inuussutissarsiutigalugu aalisarnermik piniarnermillu ingerlataqartut angallateerarsorlutik aamma oqartarpugut umiatsiaararsorlutik ila taanna kisimik ilaasortaaffigisinnaavaat. Tassa ilaasortaasinnaatitaapput piniarnermut allagartallit. Taakkua ilaasortaasinnaavugut. Inuulissarsiutigalugu allagartallit. Oqaluttuassartaa taanna ilaqqilaarutsigu tassa aallarnisaasimasut allallu tamakku peqataalluartarsimasut maannakkut ilai toqukkut qimagutsitersimapput. Illit inuusuttuaraallutilli taamatut malinnaajartulernikuusimagavit tassunga soorlu ukiup ingerlaneranni tamakkua ilaasortatoqaasarsimasut qanoq ikilisimatigiippat ullumikkut? Tassa massakkut ilarsuit qimagussornikuupput, taavalu ilai utoqqanngorlutik, aamma taakku ilaannik ataqqinaammik ilaasortaqarpugut arlalinnik, taamaammat eqqaaniartarpugut aamma taakkua, tassami uagut qutsavissagut taakku, uunga peqatigiiffinnguup aallartinnerani aallartitseqataasimasut tamaasa. Taakkununngalu qujavugut. Ullumikkut ilaasortaqarluarlusi oqariaravit tassa taava qanoq missiliorlugu immaqa amerlatigisut? Tassa immaqa 50 sinneqalaarnerup sinneqalaassapput. Tassa ilaanni ikinnerulaartaramik. Kisianni soorunami piniarnermut allagartallit illoqarfimmi kisitsisitigut amerlanerupput. Kisianni ilaasortagut taakkuupput alajaatsut. Ukiumikkut qanoq inissisimappat, soorunami ukioqqortuneqarpoq ilaa aamma inuusunneqarpoq, qanoq agguataarneri missiliukannersinnaappat? Uanga ukiut kingulliit eqqarsaatigaakka nuannaartarpunga inuusuttorpaalussuarnik massakkut piniartutut aalisartutut inuusoqalernikuummat ilaalu piniarnerninngaanniit ingerlallutik. Taakkulu immaqa 18-ininngaanniit qummut 20-25 tungaanut immaqa amerlanerungajappulluunniit massakkut. Taava taassuma qulaaniittuusugut uagut immaqa aamma amerlaqatigiippajuppugut taakku. Tassa aalisarneq piniarnerlu eqqartoratsigu tamakku ilissi ilaasortassilu suunukua aallunnerugaat piniagassat nunamiissinnaapput, imarmiuusinnaapput. Tassa ilaqarpugut immami piniakkat anginerusumik piniaraat puisit allallu niisat soorlu tamakkukujuit. Aammalu aavarfik aallartikkaangata aavarfimmi tuttunik aallussisoqarpoq aallussiinnavittunik aavarfik naapaajarlugu. Taavalu umimmaat ilannguttarlugit taakku pisassissutit eqqarsaatigalugit ikikkaluartut. Taakkuupput taavalu ukiup ingerlanerani Sisimiut inissisimavia uanga oqartarpunga torraagami. Soorluunniit qaammatip ingerlaneranni piniakkagut allanngorartarput, soorlu januaarikkunnut pigutta umimmannut pissaagut. Taava ingerlaqilaarutta qilalukkat aarrit upernariartulerput apriilikkunninngaanniit arnarlugit. Taava juunimut pigutta saarulliit taakkulu sikulernissaata tungaanut. Taavalu ukiakkut aamma aallaqqataani tuttut umimmaallu aqissit aamma tamakku ukiukkut aliikkutaalluartarput. Aammalu tikaagullinniarneq tassa umiatsiaararsortut, angallateerarsortut peqatigiillutik taanna aamma ukiorpassuarni ingerlattarpaat ilaa. Tassa tikaagullinniarneq pileraangat tamarmiuniarsarisarpugut, sapinngisarput amerlanerpaat ilaatinniarsarisarpugut, taakkumi pillugit tikaagullinneq qinnuteqartaratta. Ikioqatigiinneq ilikkarnikoorujussuarput tikaagullinniarnermi. Taannalu suli ineriartortitassatut uanga takorloortarpara inuttut eqqarsaraangama. eqqartorfigeqqissavakkit. Joo, Peter, pisanik nalunaarsuisussaatitaasarneq taanna tassa malittarisassat inatsisillu tamakku najoqqutaralugit pisussaatitaasarmat. Soorlu suut eqqartorpagut soorunami tuttut umimmaat aalisakkat allallu immaqalu makku. Aamma oqaluttuarinerulaarsinnaavatit suut pisarineqartut tamakku pinngitsooratik nalunaarutigineqartussaatitaanersut. Tassakkununnga aamma ilai amerlanerit taareerpai, ukiuunerani umimmanniarneq aamma taakkua qinnuteqaqqaarnermi aamma ingerlasarput taava qinnuteqartut amerlassusaat apeqqutaalluni, aammalu naalakkersuisoqarfimminngaanniit qassit pisassaanersut amerlassusaat apeqqutaalluni nalinginnaasumik sisamaqarterutaa saniatigooralugu pinialuttartunik tunniunneqartarput taavalu 75 % piniarnermut inuutissarsiutillit. Taavalu saniatigooralugu pinialuttartut ataasiinnarmik tunineqartarput qinnuteqartut akornanni makitsissutigalugit. Taamatullu aamma piniartut akornanni pingasoriartoqassanersut imaluunniit sisamaqartoqassanersut aamma makitsinnikkut kikkuussanersut qinerneqartarluni. Taavalu aamma taakku akornanni piniarneq ingerlanerani soorlu arlaat atuinngitsuuleruni taava akuersissutinut utertittarpaat taava taakkua ikinnerusut akornanni makitaannikut pisaqartussat taakku akornanni makitseqqinneq ingerlanneqartarpoq taakku akornanni taakku utertinneqartut soorlu piniagassaallu pingasuuppata imaluunniit sisamaappata taava taakku qanoq inunnut avinnissaat imaattortarlutik. Taava aamma aarrit, soorunami aamma taakku killeqanngikkaluartumik kisianni taava pinngitsoornatik akuersissummik uagutsinnit aalleqqaartarput kommunimi. Taava taakkua atoreeraangamikkit nutaamik aalleqqissinnaallutik. Taavalu aamma qilalukkat qernertat qaqortat aamma immikkut taakkua killilersugaagamik aamma immikkut akuersissummik peqartussaapput. Taava aamma kapisillit aamma immikkut allagartamik pisarput, soorunami aamma ukua aalisakkat allat, saarulliit, nipisaat, taakkuunerupput aamma akuersissummik peqarfissat. Kunuut, taakkua pisarineqartartut tassa ukiut ingerlaneranni eqqartorneqalaartuartarput pinngitsooratik nalunaarsorneqartassatut nalunaarutigineqarlutillu imatullu amerlatigisunik pisaqartoqarpoq ila soorlu ilissi aalisartut piniartullu akunnissinni peqatigiiffissinni imaluunniit ilissi aalisartut piniartullu tamakkua qanoq pingaartitsivigisigit? Uagut inuuniarnitsinnut akuersissutinut peqarnissarput pingaarutilerujussuuvoq. Taavalu pisaqarsimagukkutullu utertitsinissarput akuersissutinik pingaaruteqarpoq tulliani qinnuteqarnissatsinnut. Soorunami amerlanertigut pisarisarpugut tamaasa pisassagut taamaammat taakku pillugit qinnuteqartaratta inuuniutigigatsigit, taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq utertitsinissarput allattorsimasatsinnik. Aamma pisussaaffigivarput taamaaliornissarput. Taamaaliorsimanngikkussi tassa taanna akuersissut annaasinnaavarsi. Tassa aappaagu soorlu umimmaat utertissimanngikkutsigu ajornakusoorsinnaavoq umimmanniaqqinnissarput. Aasaanerani massakkut qinnuteqarsimavunga. Taava ukioq pisarinngitsoorsimallugilluunniit imaluunniit allattorlugu tunniussimanngikkukkit ukioq ajornartorsiutiginissaq naatsorsuutigissavara utertitaqarsimanngikkuma taakkuninnga pappiaqqanik. Joo, Peter, taanna qanoq illit aalisarnermi piniarnermillu siunnersortitut naammattoortigisarpiuk imaluunniit oqaraanni naammattuukulatigisarpiuk soorlu taakku maleqquneqartut malinngitsoorneqartarnerat? Siorna aallarteqqaarami ataasiakkaannguit kisianni malunnarpoq kisianni ataatsimut isigalugu soorunami tunniussiffissaq qanillileraangat imaat peqatigiiffiit allaffigisarpagut imaat ilaasortasi eqqaamatilaarisigit qanoq pisoqarnissaanut taamatut immitsinnut immersoqatigiittarpagut Imaat illoqarfiup iluani kaaviiaartitsinissaq pinngisamik aalaakkaasumik ingerlanissaa aamma soqutigigatsigu tamatta. Qanoq ulluinnarni attaveqatigiittigisarpit soorlu SAAPP eqqarsaatigalugu? Tassa apeqqutaalaartartorujussuuvoq, soorlu naalakkersuisoqarfimminngaanniit tusarniaanerit nalunaarutitigut inatsisit allanngorneri periutsit assigiinngitsut allanngortissappat taava tusarniaaffimmik nassittarpagut. Kisianni aamma taassuma saniatigut ulluinnarni aporfiusinnaasut imaluunniit qanoq equngasumik misigisat uanga aqqutigalugu soorlu apuunneqarnissaat tamakkua ingerlattarpagut. Soorlu suut assersuuteqarfigisinnaavigit aporfiusartut? Soorlu ukua uagut aasartut piniartut tungaannut taakku akuersissutit pigisaat, soorlu utertippatigut qarasaasiakkut nalunaarsorniarnerit ilaatigut aporfiusinnaasarput, soorlu taanna programmi atugarput qitiusuminngaanniit utartersimappat, taava arlaannik iluatsinngiffeqarluni pilertarami amerlanertigut. Taavalu aamma imaattoqartarluni, inuit ataasiakkaat aalajangersimasumik najugaqarfeqanngitsutut folkeregisterimi nalunaarsoqqappata. Taava taanna aporfinngortarami soorlu tuttunniarnissamut, umimmanniarnissamut allanillu akuersissutinik pinissaannut aporfinngortarami taava immikkut aatsaat naalakkersuisoqarfimmut taakku inuit ataasiakkaat immikkut suliuteqqaarlugit aatsaat tassa pisarluni ilaannikkut sivitsortuaraangat soorunami, soorlu uanga pisuutinneqangajattarpunga uffa aamma suli pingajoqartugut tassa ilaa naalakkersuisoqarfik. Tassa kommuni naalakkersuisoqarfillu suleqatigilluinnartarput tamakku suliasi eqqartortillugillu. Suu. Kunuut, assersuutigalugu inuusukaaq aalisarnermik piniarnermillu ingerlataqalilerpoq. Taavalu peqatigiiffimmut ilaasortaattanngorluni taavalu tamakku eqqartukkagut nalunaarsuisussaatitaanermut tunngasut akuersissuteqarnissaq allarpassuillu piumasaqaataasartut. Tamakku eqqartortillugit soorlu arlaatigut ilissi aqqutissiueqataasarpisi tamakkununnga takkuttunut nutaanut? Pisariaqarpoq uagut tassunga qinnuteqartumut tapersiissalluta nalunngikkutsigu uagutsitut inuniuteqalisarsoq. Taavalu pisariaqaraangat ikiorsinnaasarpagut peqatigalugit ilaanni takanunga iseqatigalugit, aqqutissiueqatigalugit. Aamma taanna aqqusaarnikuuarput. Taamaammat Johan Peter suleqatigisorujussuuarput uagut sammisatsinnik assigiinngitsunik tunngatillugu. Taanna suleqatigiittarnersi ullumikkut qanoq tassami oqaatigisinnaaviuk attaveqatigiinneq qanittuariaataannaasarpoq ulluinnarni soorlu illit siulittaasutut pisariaqartilerukku oqaloqatigiartussallugu taava ingerlaasaannangajak attavigisinnaallugu. Tassa taamaappoq uanga siulittaasutut ataasiarnanga takanunga isersimallunga aamma oqaloqatigiillattaartarpara Johan Peter. Oqaloqatigiittarpugut assigiinngitsut aqqutissat taavalu aqqusaarsimasumut pillugit. Taavalu piniakkat killilersukkat pillugit. Taakku immaqa annertunerpaajusarput oqaloqatigiissutigisarnerani sumut killiffigut. Taavalu qinnuteqaqqinniaraangatta saaffiginngitsoorneq ajorparput Johan Peter. Taamaammat aqqutissaqarpoq maanngaanniit. Tamakkua malittarisassat inatsisit allallu assigiinngitsorpassuit soorlu ilisimalluarneqarnissaa taanna qulakkeerniarlugu arlaatigut eqqartueqatigiiffigisarpisigit peqatigiiffissinni? Peqatigiiffitsinni uani ataatsimiinnerni ilaanni eqqartortarpugut, kisianni aamma naapisimaarnitsinni sumiluunniit eqqartuisinnaasarpugut aalisartut piniartullu ataatsimoorfitsinni. Aamma tamakku ilaasortagut aqqusinermiluunniit sumiluunniit saaffigineriataartarput, ukulu imatut ima aaqqittariaqaraluarput, taava oqarfigilerpugut soorunami pappialanngorlugu qaakkukkut ingerlatissavara. Ila oqaasiinnaat ilaasa atorusunnerusaramikkit suli uffa teknikki uunga killereernikuusoq. Tassa siusinnerusukkullu maluginiartarpara takanani sissami umiarsualiveqarfimmi Aalisartut piniartullu taanna sannavinnguat aamma katersuuffiulluartartoq. Immaqa ingammik sila angallavissaanngikkaangat, imaluunniit imaq angallavissaanngikkaangat, ilai naapisimaaqaterujoortarput takanani imaluunniit ullumikkut qanoq pissutsit innerput. Tassa taamaappoq takanna suliffissatut aallartitaammat suliffigisarpoq, piniutinik assigiinngitsunik aammalu silarlukkuutsillugu ilumoorpullu takanani imminut aliikkusersoqatigiinneq oqaloqatigiinnerlu assigiinngitsut pisarput nuannersut aliikkutaasullu taanna aamma takanani ingerlanneqartarpoq. Joo, Peter, ukua taamatut tassami ulluinnarni attaveqatigiittarnera taanna eqqartutsiareeratsigu, soorlu sullivigisartagaat taanna illit siunnersortitut aamma ornissinnaasarpiuk oqaloqatigiartorlugu imaluunniit arlaatigut sulianik tunngatillugu ornilaarlugit? Tassami sapinngisamik aamma taakkunngarluni atuisut, qanoq allaffimmi naapinngikkaluarluni eqqissisimanerusumik, sinaakkutit aalajangersimaqqissaartut malinngikkaluarlugit taamatut eqqissisimasumik aamma naapeqatigiissinnaaneq aamma pingaartarami. Allaffimmi imminut mattuteqqaannarani. Imaat talittarfimmi pisuttuarluni inuit naapillugit ilassiulaarlugit. Aamma taamaaliornikkut inuit ilai eqqissisimanerullutik oqaatigerusutatik aamma oqaatigiumanerusaramikkit ilaatigut. Taamaammat taanna periarfissaq atorniartarpara piffissaatillugu. Kunuut, taakku piniagassat assigiinngitsut tassa taagorpatit aammalu Sisimiut inissisimaffiata akunnaatsummiinnera taanna oqaluttuareerpat ullumikkummi 2025-mi piniagassaqassuseq qanoq ippa? Uanga tuttut eqqarsaatigalugit tuttulerujorujussuuvoq aammalu Sisimiut Kommuniat, Qeqqata Kommuniata Sisimiut nalaat umimmaqarfeerujussuanngornikuuvoq massakkut. Taakkulu kisitsinermi siorna nulluunerarneqarmata assorujussuaq pakatsinikuuaat, uagut takusartakkagut taama nulluunngimmata amerlasoorujorujussuupput. Avannaatungorput iluatungorput taama umimmaqarfissuuvoq. Taavalu piniagassat allat eqqarsaatigalugit nungulorneqarneqartartut makku appat apparpassuaqarpoq. Miterpassuaqarpoq, taateqarpassuaqarpoq, ajoraluartumik tamakkua maani immami massakkut ilaanni toqorartut takusarpugut taateraat naajallu allaat immaqa amerlanngutilerput. Aallartilernitsinni oqaluttuarigut illit aalisarneq ingerlannerullugu aalisakkammi. Aalisagaqassuseq nikerartarpoq. Upernaaq saarulliit kingusinnerulaartumik takkupput tamaanga. Talinnaveeqqagami sivisulaartumik massakkut piffiit aalajangersimasut assigiinngitsut arlariit saarulleqarluarput. Takuat massakkut akunniliisoqalaassaagut, tassa oqaatigereerikkattut Tio, Pernille Kreutzmann Larsen, uialu Ivi Kreutzmann Larsen maannakkut tusarnaassagatsigit, taakkua namminneq erinniaminnik taalliaminnillu atuissapput, uanilu appeqqaagassaat taaguuteqarpoq Pukaattut takanna. Uani pingasuinnannguugaluarpoq pattaasilaaginnartigu ila. Tassalu Tio, tusarnaarpagut, uterfigeqqikkumaarpugut imaluunniit aallakaatitaq aamma naggaserumaarpaat Pukaattut atorpaat, Jørgen-Peter. Taanna tusarnikuuiuk Pukaattut. Illumikunut uattaaq aamma ullumi aatsaat tusarpara isumaa suli paasinngilara. Kisianni immaqa paasiniassagunarsuarput ila. Tassa Jørgen Peter Labansen aalisarnermut piniarnermullu siunnersorti Qeqqata Kommuniani taavalu aalisartut Sisimiuni angallateeraarsorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Knud Mølgaard, Knud. Angaannannguaq qutsavigisussaavassi kisianni taanna tikinnginnerani, taakku eqqartukkagut piniakkat assigiinngitsut ukiut kaajallakkiartornerani piniarneqartartut. Jørgen Peter, soorlu taanna maleqquneqartartoq, imaluunniit malittarisassat maleqquneqartartut ila ukiut ingerlaneranni sukateraluttuinnarnikuupput, qanoq oqaatigisinnaaviuk ullumikkut qanoq sukangatigisut? Tassa ilai atuisut aamma namminneq ujartortarpaat, una eqqarsaatiginera soorlu ukiuunerani umimmanniarnissamut ukua angalaarutitut atortakkat ATV imaluunniit qamuteralaat taakkua atuisut kissaatigisaraluarpaat imaattoq. Nalunaarut aqqutigalugu piumasaqaatinngussasoq aatsaat uppernarsarlugu pigalugit aatsaat taamatut ukiuunerani umimmanniarnissamut akuersissummik taakku atorlugit pisinnaassasut. Soorlu tamakku eqqarsaatigalugit aamma kissaatiginarsinnaavoq taamaalernissaa imaat ukua allaninngaanniit piniartuniunngitsuninngaanniit atortunik atorlutik taamatut piniartartut aamma imaat, atuisunut tamakkiisumik ukua aningaasat arlallit atorlugit atortussaminnik pisinikkut taamaalillutik aamma kaaviiaartitsinissaannut ila alanngartuisutut isikkoqartaramik. Knud oqaatigereerpat tassa taanna akuersissut imaluunniit piniarnermut aalisarnermut alliartarsi tassami annaasanngikkussiuk tamakku malittarisassat ila malittuartariaqarisi ukiut tullissaani aamma ingerlaannassagussi. Nammineq qanoq isumaqarpit ullumikkut malittarisassat taamatut aaqqissugaanerat innerpoq, tassami illit isummat malillugu qanoq ippat? Soorunami pisut ilaannut killilersuivallaarnertut isigineqarsinnaavoq. Kisianni sunaluunniit inatsit atuutileraangat tamatta malinnittussanngortitaasarpugut. Taavalu uagut iluamik peqqugut aamma malittarisassat malillugit ingerlasariaqarpugut. Soorunami ippigisaqaraangatta arlaatigut saaffiginnissuteqartarpugut Naalakkersuisoqarfimmut imaluunniit KNAPK aqqutigalugu saaffiginnitsitsisarpugut ukukulu inatsisit imatut aaqqinneqarsinnaagaluarpata uagutsinnut oqinnerusumik ingerlasinnaagaluarput. Kisianni tamatigorluinnaq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit taakku itigartinneqartarput. Taavalu tusarniutinut tunngatillugu. Tusarniuterpassuit tigusarpugut ukiumut piniakkat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Imatut isikkuartarami tusarniutit allaat ajorami inerikkat tusarniutigineqartut, uagut allanngortissinnaanngisagut. Taava oqartarpugut uanga sooq taava tusarniaaffigineqassagatta. Uagullu allanngortitsissutiginiaraluakkagut tusaaneqassanatik. Isummagut tusaaneqanngillat taassuma tungaatigut qulaaninngaanniit aalajangikkatut isikkoqarput. Tusaaneqartartutut arlaat tassami tusarniaanerit ingerlagaangata immaqami soorunami ilaatigut tusaaneqartassaasut imaluunniit. Soorunami. Soo tamarluarmi. Aap. Aap. Pisunuku ataasiakkaanni. Ataasiakkaat eqqarsaatigalugu taama oqarputit. Soo. Aap. Jørgen Peter, Kunuup oqaasigisaanut. Tassa aamma kommunimi qinikkat akornanninngaanniit ila ataatsimiittaliaqarput aalisarnermut piniarnermut ataatsimiittaliaq. Taakkua aamma tusarniaaffimmut aamma ilanngunneqartarput aamma taakkua kommuni eqqarsaatigalugu innuttaasullu kommunimi eqqarsaatigalugit aamma siunnersuuteqartaraluarput allannguinissamik kisianni aamma taakkua qaqutigorujussuaq aamma tusaaneqartarput. Taamaammat taanna ajoraluartumik misinnartarpoq imaat Naalakkersuisoqarfik Aalajangeriulluni aalajangertartoq tusarniaagaangami taava taanna tusarniaassutigisani allanngortikkumanagu. Kunuut taakkua eqqartortillugit tassa malittarisassat sinaakkutit inatsisit ila pinngornikuupput aamma una oqaatigineqartuartarmat piujuartitsinissaq. Tassa ilissiinnaanngitsoq kisianni aamma tulleqarumaarpusi taakkulu tulliit aamma ila ingerlaqqittarumaarput takkuttartussat tamakkua aalisarnermut piniarnermillu ingerlatsisarumaartussat. Tassa tamakkua siunissami aamma pisassaqartuaannarnissaat eqqarsaatigalugu malittarisassat inatsisit allat sananeqartarput ila. Taanna piujuaannartitsinissamik eqqarsaateqartarneq imaluunniit eqqarsartarneq qanoq ilissi eqqartortigisarpisiuk? Piujuaannartitsinissamik eqqarsarneq imminut ajoquteqanngilaq. Tassa imaappoq kingunissamut tamarmik tamakkuninnga aamma nerisinnaasariaqarnerat eqqarsaatigineqarpoq. Kisianni ingajattajaarullugu ingerlanneqarpoq pisut ilaannut. Killilersuivallaarnerujussuup pisassakitsuararsuartut inissittarpaatigut ajoraluartumik. Uffalu uagut nammineq takuartakkavut tunngavigalugit tunngavissaqanngikkaluartoq killilersuineq taama annertutigisaq atussallugu nunatsinni. Uagut nungukkunnanngilagut nalunngilagut piniartutut qanoq sumullu killissalluta aamma. Killigititassat tamakku imaluunniit sippuilluni pisaqanngikkaluarluni ingerlasoqassappat taava oqarnittut soorlu taamatut ilaannikkut immaqa ingasattajaarullugu killilersuisoqartartoq soorlu oqartussaasunut tamakkuninnga suliaqartunut qanoq siunnersuuteqassagaluarpit tamakkua naaperiussutigissagussiuk ilissi tamassi naammagisassinnik? Uanga imminut eqqaassaguma piniakkat pillugit siunnersuisoqatiginnippunga aamma. Tassuunakkut piniartoqatima, aalisartoqatima isumaat apuussuuttarpakka annertoorujussuarmik, ilaatigut aamma Jørgen Peter aqqutigalugu apuussisarpugut, periarfissat imaakkaluarput kisianni ilissi imatut aalajangeqqavusi. Tamatigut aportarpugut tassunga amerlanertigut. Ilaasortatta isumaat uani apuussuuttussaagatsigu, uanga nammineq kisima isumaga apuussuunneqarneq ajorpoq. Jørgen Peter, killilersuineq taanna eqqartortillugu illit siunnersortitut tamakkua qanoq ukununnga peqatigiiffiannut ilaasortaanullu arlaatigut eqqartortigisariaqartarpigit imaluunniit eqqaasitsissutigisariaqartarpigit taamaattarsimagavit ila, oqarfigalugu ila inatsisit malittarisassallu imatut piumasaqarput taava piujuaannartitsissagutta taamaattariaqarput ila. Ukua killilersukkat eqqarsaatigalugit malinneqarnissaq imatut uanga iliuuseqarneq ajorpunga. Ukua aamma maani piniarnermut nakkutilliisut maani immikkut allaffeqalernikuupput taakkua pisussaaffigivaat tamakkua killilersukkat nakkutigissallugit. Taamaammat uanga misigineq ajorpunga uanga aalisartut piniartut nakkutigeqqissaassallugit imaat maleruagassat pisassami amerlassusai malinneraat allat tamakkua isumagisassarigamikkit. Kisiannili uanga tassa taanna suliassarivara siunnersussallugit aammalu assigiinngitsutigut inuutissarsiutaannik oqinnerusumik ingerlanissaannik siunnersortarnissaannik. Nakkutilliisorlu qanimut taama suleqatigiittarpisi illit soorlu siunnersortitut? Uani soorunami imaat innuttaasut akornanninngaanniit malugisaqarsimalluta soorlu nalugunikku qanoq nakkutilliisut attavigissallugit paasiniaasarpugut uannut. Taava taanna angunniagaat anguttarpara taavalu sianertup imaluunniit saaffiginnittup kinaassusaa qanorlu pissarsiarineqassanersoq tunniuttarpakka taava taakkua suliat ingerlattarpaat. Kunuut, nakkutilliineq taanna soorunami aamma pingaaruteqarpoq, nakkutilliisoqarpoq. Tassa aamma taakkua angalaangaatsiartarput, ilissi tassunga qanoq qanimut suleqateqartarpisi? Assersuutigalugu tikeraarullinniartarneq eqqarsaatigalugu tikeraarullinniassagaangat nakkutilliisut attavigisarpagut malinnaasussaatitaammata tikeraarullinniarnitsinnut. Soorunami ilaannikkut namminneq pisinnaannginnertut tunngavigalugu takkunnaajorput kisianni paasissutissat pissarsiarisarpaat assigiinngitsut susoqaraangat arlaannik. Aamma nakkutilliisut ulluinnarni akuttugaluani iserlugit oqaloqatigilaarsinnaasarpakka uanga, nuannarisarpara aamma iserlugit oqaloqatigilaarsinnaasaratta tassa. Ammasoorujussuusarput iserfigalugit aamma tikilluaqqusisarput. Tassalu ilissi qutsaviginiartussanngorpassi, Kunuup siullermik aperilaassavakkit eqqaarusutarluinnarnik oqaatiginngitsuugaqarpit naggataatigut oqaatigisinnaasannik? Asuki, immaqa taamaallaat taanna uagut malitassani malinniarutta, imaluunniit ilumut pineqarniarutta ilumut malinnittariaqarpugut. Ila, unioqqutisaqattaaraluarutta killilersoraluttuinnassammatigut. Qujanaq. Jørgen Peter, aamma taamatut aperisinnaavakkit illit oqaatigerusulluinnakkannik arlaannik oqaatiginngitsuugaqarpit naggataatigut? Naamik, tassa oqaatiginngitsuugaqarunanngilanga. Naak eqqartorsinnaasugut arlaqarsinnaagunaraluartoq kisianni taakku apersuutigisatit aallaavigalugit ajunngilaq. Qutsavigaassi Jørgen Peter Labansen, Qeqqata Kommuniani aalisarnermut piniarnermullu siunnersorti. Taavalu Sisimiuni angallatereersorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Knud Mølgaard. Knud, qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik. Sisimiuni angallataatillit danskisut Sisimiut Bådeklub peqatigiiffiuvoq nammineq angallataatillit peqatigiiffiat Kangerluarsunnguullu sissaata ilaani puttasunik talittarfeqarluni upernaakkut aqqarneqartartunik ukiarneranilu qaqeqqinneqartartunik. Peqatigiiffik nakkutilliisunik piffissami tamakkiisuunngikkaluami nakkutilliisoqarpoq. Havnemesterimik taaguuteqartumik 67-inillu ukiulik Moses Willumsen massakkut havnemesteriuvoq, 74-inillu ukiulik David Martinsen siusinnerusukkut aamma peqatigiiffimmi havnemesteriusimasoq ikiortigisarlugu. Niuernermut allaffissornermullu ukiut 42 sulereerlunga pensionerama qaammatit pingasut sulinngeriarlunga aprilip aallaqqaataani havnemesteritut maani atorfinippunga. Tamannalu assorsuaq nuannaarutigaara imaallaat ulloq ajunngitsumik ingerlasalermat uninngaannarnanga. Ikiortaavunga. Tassaana imaakkami. Maj 15-ianni ammukarlunga Kerti naapillugu oqarpoq. Massakkut oqaloqatiginiarlunga. Apuukkama sulilerpunga 15-ianni ingerlaannaq asuli sissaliarlunga. Kisianni ajunngilaq. Taavami ukua sumut aalajangeqaappat? Naluuppara. Aap, taava taakku takusariaqarput. Naluuppara. Amoortaat aajuna allunaasaq aappaa kalunnermi takanungaartumik pitoqqasoq. Uuma allunaasaq aappaa. 18-imi soraarniuteqarama una pissutigalugu qitinni aniartalerama. Kisimiillunga sulinera taanna sakkortuami ila. Kisianni massakkut marluuleratta pitsaanerujussuanngorpoq. Oqimaakkami kisimiilluni suliaralugit aammalu allaffikmi noqqaasut, normut, allarpassuillu suliariniarlugit taanna sulinarnermut. Makunannga nakkutilliinissaq annertuumik ingerlanneq ajornaqigami allaffimmut saaffiginnittillugit. Taava ilisimasarpassuit makkuugamik soorlu kalunnerit, puttasunut sukaatit, ila sukassutaasartut, saarlisaartut, kalunnerit sumut siaaqqasut, saarlisaartut sumiittut, sumi puttasut krydserneqassasut kalunnernik ila. Tamakkua tamaasa taava kaasarfimmiorugami taamaammat uanga assorsuaq taannartaa ilinniarfigaara. Qujavataavataarpunga taava peqatigigakku. Nuannarisorujussuuara maaniillunga. Tassa asoorutigisimassanngikkaluarpara massakkumut suli ingerlasimassagaluarpunga qitinni ajutuunngikkaluaruma qiteraana peqqutigalugu asoorniuteqarama massakkut ajoquteqanngilanga aamma utoqqalilaarama. Taava kipiinnassooq. Tamarmik takanunga kalunnermut. Oqimaalutilaarlugit. Siakkilikunik. Puttasut aqqarneqarneranniit qaqeqqinnissaasa tungaannut suliassaqarfiujuaannartut nakkutilliisut oqaluttuaraat. Takananiuna suna aaqqikkissi? Kitsinngit aaqqippagut krydserlugit. Illuatungaa sukallugu, sukassimanngitsoq. Taava ippassaq taassuma equsoornera. Neriuppugut taamaalilluni iluarsissasoq. Iluarsinngippat allatut iliuuseqartariaqaratta. Puttasut iiliviupput, tassami avammut takissutit assigiinngitsuupput. Ilai umiatsiaanut anginerusunik naatsorsuussat. Ilai mikinerusunik taava sapinngisamik aamma angeqatigiiaarlugit sannerissarniartarput. Ukiut tamaasa qinnuteqartarput ilaasortat inissaminnik piumallutik. Taava taanna naammassigaangat umiatsiap angissusia aallaavigalugu silissusialu taava sanneriiaarneqartarpoq. Imaattumik ugguuna allunaasakka ukua uttarup peeriarlugu allunaasakka tassuuna aalajangiinnarlutik kalunnerit isuisigut. Suliassarpassuupput angallatit iluamik pitussimanngitsut. Gummibådit avalassaartitseqqasut talinnarnermut ajoqutaasut. Tamakkua tamaasa misissugaaragut. Soorlu ippassaq unnukkut anorersuarmat qaaqqusaavugut. Taavalu ikaartarfiit ilaat timmut aalajangerlugu equnganera iluarsillugu soorlu tamakkua ila sukkulluunniit qaaqquteriataarsinnaavugut suliassaqartillugu. Maajip ingerlatilaarnerani siulliit aqqaassorlugu aallartipput kisianni suliassaq annertoorujorujussuugami kalunnilersornerit allallu pisariusorujussuarmik ukioq manna ingerlanneqarpoq. Pullavigissanngilakka suna pillugu taamaattoqarnersoq kisianni nuannaarutigingaarpara uanga kammassuara David Martinsen taanna assistentitut inissilluni ilisimasarpassuit atorlugu ilinniarfigiloorpara maannakkut. Ningitsakkiassatunuk iluatsigigaluarakkit. Taakkuuppat. Tassa taakkuuppat. Taakkuuppat kipisakka aatsaannguaq. Kalunnermik ningitsakkersorpugut Taavilu. Immaqalu aatsaat taama siusitsigisumik ikkunneqarput. Tassa ikkunneqartarput ukua puttasut Kangerluarsunnguaq sikuerpat ajoqutaajunnaarpat siku ikkutissapput. Ukiakkut qanoq ilinerani taava piissappat? Novembarimi peerajupput. Apeqqutaalluni qanoq sikuniartiginersoq. Sikuniartumi puttasut oqimaallasartorujussuugamik sikussamik immeraangamik kivinniarnerit ajornakusoorsisaramik taava taamaannerani ajornakusoornerusumik aammalu aserortarlutik ilaatigut ila oqimaappallaartumik imaattoraangamik. Taanna eqqumaffiginiartartorujussuuarput sikua qanoq tassami pinngujaartiginersoq, tassa taanna naalagaavoq sikuaq. Maannakkut qanoq amerlatigisut ukua maani umiatsiaateqartut? Eqqaamaqqissaanngimmat 200 missaaniipput. 200 sinneqalaarput. Taava utaqqisoqalaarpugut aamma suli. Aamma issaq siusinnerusukkut puuitsi kittorarsimavoq toqqavia katalluni. Aamma taanna unnuk taanna ingerlatiinnarlugu qaqipparput. Aqaguanilu suliaritillugu ullut pingajussaanni aatsaat aaqqarlugu. Soorlu tamakkua assigiinngitsut, ikaartarfiit toorutai misissoqqissaagassaapput, ilaanni katattoortarput, taavalu equllutik ikaartarfiit aserorlutik, misiginikuuara una aatsaannguaq ikaarfipput 5-mi. Napinikuuvoq unnukkut. Taava ingerlaannarlugu aamma kipitikkakku unnuk taanna aamma iluarsivoq. Taava tamakkua utaqqisinnagu. Utaqqisillugit asuli kingumariartuinnartarami ila suliassat. Aqagu suliariumaarput taanna atunngilaq. Soorlu angallatit taama akisutigisut nakkutiginiaraanni kinguartiterineq atorfeqanngilaq. Tassa tamakkua eqqartukkatit silamik peqquteqarnerusarpaat. Aap. Soorlu anorlersimatillugu. Aap. Taava taanna annerusumik taamatut pissutsit kisianni aamma sarfarnermik sarfalerujorujussuugami una. Taassuma aamma sarfap qanoq issusaa tassa apeqqutaasartorujussuuvoq. Taama kivisittarput. Soorlu oqareernerlugu allaffissorneq niuernerlu ingerlatereernikuullugu ukiorpassuarni nukikka annerusumik atornikuunagit maannakkut kalunnerit taavalu marluulluta ningitsakkatut ilillugu amuartaleratsigit tupinnaqaaq aallaqqaataani taanna sannernassusia kisianni peqqinnaq inuunermi nuanneq taavalu marluulluta aamma illavataartaratta immitsinnut oqaluttuulluta. Nuannernerusumik allamik kissaateqarsinnaanngilanga maannakkut. Qarsaatilikkullugit. Seriøst, kiinner. Iluarsagassanngorsimasut aaqqissuuttarnerisa saniatigut angallatit serlersaarfigineqarsimanersut Morsesip Daavillu misissortarpaat. Puttasut ikaartarfiinut parnaartartunik matoqaraluartoq avataatungaaniit puttasut tikinneqariaannaasarput, taamaammallu angallataatillit peqatigiiffiata assiliiviit nakkutilliissutit pigilersimavai, taamaalilluni puttasut tamarmik ulloq unnuarlu assiliissutitigut nakkutigineqalersimapput. Akisugaluarluni ukiumut akiliutigineqartartoq taanna imaat toqqissisimanarpoq umiatsiaq taamatut isumannaatitaakkamut inissisimanera. Aamma matui ikaartarfiit parnaartaramik. Taanna toqqissisimanarpoq. Soorunami ilaannikkut serlersaartoqartarpoq aamma taanna avaqqukkuminaappoq kisianni aamma nalunngilara umiatsiaatileqatigiit assiliivinnik nakkutilliissutinik aamma ikkussuipput. Taamaammat taakku aamma illersuutaalluarnissaat aamma naatsorsuutigialluinnarpara. Uanga Maanga peqqaarama soqanngilaq. Kisianni kinguninnguaq ikkupput tamarmik. Tassa ajunngitsorujussuupput soorunami ajortoqarpat paasigutsigu ajortoqartoq politiinut nalunaassaagut. Taakkualu 20 euroninnga malillugu paasiniassavaa suna ajoqutaanersoq. Massakkut ikaartarfiit taama peqarput, illut qulaaniipput uuma marluk. Aamma tamanut ikaartarfinnut tikkuaqqasut. Tassa ukua ikaartarfiit ataaseq naavillugu naallugu tamaat isigisinnaavaat. Nammineq angallateqarpugut. Tamaani aamma uninngaru. Suu, aakanna qavalatsereernikuuarput. Imaluunniit aqqareernikuuarput. Aamma aasanna aappaa aamma ernerma aappaata umiatsiaa aamma takanna avalariaannaviuvoq. Uanni iluartorujussuuvoq taamatut inissisimalluni nalunagu aamma inissisimaffimmi sanilerisat ilisarisimallugit immitsinnut ikioqatigiilluta nalunaarfigeqatigiissinnaasaratta. Taavalu aamma massakkut TV-overvågningeqarput tamarmik puttasut. Tamanna toqqissisimanartorujussuuvoq. Tassa maannakkut imaattoq sulinngiffeqariarama imaattoq alakkakulaura aamma ullut tamaasa atoriarakku. Aamma ilumoorput tassuuna ima avataatungaaninngaanniit aamma tikinneqarsinnaapput. Aamma taamaammat nammineq tassami alakkakulanissai umiatsiat pisariaqartarput. Meeraanerusut serlersaarisarput. Kisianni massakkut suli malunnartoqanngilaq qanoq serlersaaritigineq, kisianni aasap ingerlanerani soorunami malunnarsiumaarpoq qanoq serlersaarisut annertutiginersut. Soorunami neriuppusi tamakku Tassa tamakkua pinaveertariaqarput soorunami. Isuata illuunngalainngilaq. Siorna imaattoq umiatsiaap siuata pituutai peerneqarsimapput aammalu nalaatsortuuvoq unnuakkut anorlilerluni, taamaammat umiatsiap siua kiartorsimavoq talittarfiup sinaaniittunut saaminermut. Taanna assut uuminarpoq. Taamaammat massakkut umiatsiaatillu taakkua puttasunut inissiortortut akiliinertik aallaavigalugu tamarmik normunnguanik pipput nipputsittakkanik. Ilaasortaanermut normoq, puttasunut inissaq normua, taavalu mobilnormoq. Taava ajornanngitsunnguamik uagut arlaannik malugisaqarutta ingerlaannaq inuttaanut sianersinnaanngorluta imaluunniit uaguunngikkaluarluta alla. Tassunga piginnittumik sianersinnaanngorluni kalerriillunilu. Massakkut aamma Facebookeqarami peqatigiiffik, taavalu ukua TV-overvågningit ilaasortanut nassiunneqartarput, ilaasortat takusinnaavaat namminneq ikaartarfitsik qanoq ittuunersoq, kinalu ikaarnersoq, tassa iluarsisimaguni taamaassapput taanna eqqartornikuugamikku. Tassa ullumikkut attaveqaatit taama pitsaatigilernerat aamma oqilisaataasimassaaq. Tassa assorsuaq. Tassa imaappoq soorlu Brugfamimi talingasut Facebookimi takusinnaavaat Brugfammi qanoq innersoq nammineq nakkutigalugu. Taamatut aaqqinneqarnera uanga iluarisorujussuuara. Umiatsialivinni nakkutilliisut piffissamut aalajangersimasumut peqatigiiffimminnut isumaqatigiissuteqarlutik havnemesteritut sulisarneqarput ulapaarfiusarneqarpaalli. Kontrakti malillugu ullormut 2 tiimi sulisussaavoq. Taava ukiumut 300 tiimi sinneqalaarunarpoq. Massakkut 200 tiimi qaangerujussuarput. Maj 15-ianinngaanniit massakkumut marluulluta. Maanna aasarissoruttulernerani angallaterpassuit singinneqareerput, angallataatillit ulluinnarni soorunamilu sapaatip akunnerisa naanerini angallatilersarput. Qatsungatillugu ulluinnarni ualikkut soraarfiup kingorna avalakaasarput. Kisianni avalakaanerpaaffigisarpaat weekendit taavalu aamma nalliuttussagaangat nalliuttuusussaatillugu. Immaqa pinsi poorskit taakkua qaangiuteriaraluartut taavalu inuiaat ullorsiorneq allallu tamakkua siusunerulaartumik sulinngiffiusussat sila apeqqutaatillugu avalakaaffigisartorujussuuvoq. Sisimiuni angallataatillit peqatigiiffittut ingerlanneqarpoq, ilaasortallu puttasunik aalajangersimasumik taamaalillutik inissaqartinneqartarput. Morsisi oqarpoq sineriammiut nammineq angallataatillit Sisimiunut akunnillutik unnuiniarlutilluunniit aqqusaartut puttasuni inissaqartinneqarsinnaasartut. Taamaattoqassagaangalli havnemesterinut saaffiginnittoqartarnissaa piumasarisaritsik. Avataaninngaanniit tikeraanni tikittoqassaguni, sapinngisamik havnemesterimut imaluunniit tullersortaanut sianerlutik inissaqarnerminni gæstepladsimik. Taanna apeqqutilliineq, uagut innersuukkusunneruarput kammalaatinik sianiinnarluni inissaqarnermik innersuussiniarnerminngaanniit. Pissutigalugu una peqatigiiffiugami taavalu aamma pinngitsuunngarluinnarluni havnemesteri imaluunniit tullersortaa taassuma akisussaaffigissagamigit avataaninngaanniit tikittussat tikeraat ajunngitsumik inissinnissamut. Sisimiuni angallataatillit paasisassarsiorfigillatsiarsinnaagatsigit qutsavigaagut angallataatillillu aasarsiorluarnissaannik kissaallugit. Maajinngilaq. Sinnerlunga qungujulaarit. Naamik, iluatinnaqaaq. 2100-kkut atussavaat. Uanga meeraagallarama inersalaarsimavunga taava. Taava kaffeqarpoq. Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffiat Qupanuk sapaatip akunnera una Maniitsormiunik tikeraartoqarpoq. Maniitsumi utoqqaat angerlarsimaffianni najugallit sisamat sulisullu sisamat tikeraartorineqarput. Sisimiunimi utoqqaat angerlarsimaffiata ukioq manna unammiuaarneq taasimasartik Qupanuk Winter Games aaqqissuuppaat, taamaalillutillu marlunngornermiit sisamanngorneq ilanngullugu ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu aliikkutaralugu unammiuaarput. Najugaqartuutitsinnut naleqqussagaapput. Sulisut ualikkut unammisartussaapput taakku qanoq sakkortunerulaamik pisarnissaat naatsorsuutaassaaq. Utoqqartagut soorlu aamma volleyballertussaapput. Atuarfimmut netsinik atorniarnikuuvugut. Issiavinnik, issiaveqarlutik volleyballertussaapput, balloni arsaliullugu. Taava inersimasut oqimaannerusumik arsamik nikuillutik aamma volleyballertussaajumaarput. Taava aamma bowlingertussaapput. Sulisut kryds- og boldstafettertussaapput arpaliullutik. Taakkuugallarunarput unammiuaarutaaniartut. Naleqqussarpagut aamma isumassarsinaqaaq siorna Maniitsumiikkatta utoqqarnut qanoq naleqqussaallutik. Soorlu volleyballiluunniit eqqarsaatigalugu takorlooruminaatsinnikuugaluarparput utoqqartatsinnut qanoq ingerlatissavarput. Kisianni takoriaratsigit qanoq ingerlaneraat aamma ajornalaanngilaq utoqqaagaluarluni volleyballersinnaaneq. Maniitsuminngaanniit katilluta arfineq-pingasuulluta maanngarpugut. Tassa ineqartuutigut sisamat sulisullu sisamat. Sioqqutilaarlugu uagut Nammineerluta Neriusaa Winter Games ingerlannikuuarput. Taava unammissutigisassatta ilai. Tassa maani unammissutigissavagut. Taanna maanna qanga aallartinnikuuisi Neriusaami taamatut Winter Gamesertarnersi? Ukiut pingajussaat ingerlapparput ukioq manna. Maluginiartakkatit malillugit qanoq ilineqartarpa najugaqartuussinninngaanniit? Nuannarineqartaqaaq, ataasinngornerminngaanniit taanna tallimanngornerup tungaanut timersornikkut pikialaarfiuinnaavittarami iluarisimaartaqaat. Najugaqartuusi qilanaarsimappat? Ilaana. Tamaanngarmi. Taamaappoq. Kørestolertuminngaanniit nammineertunut ilagivagut. Uani aallakaatitami takussavagut marlunngormat ullaap tungaani ammaanersiorneranni pisut ullormilu tassani ualikkut eqitarlutik unammisut isiginnaarsinnaavatit. Taamaalilluta Qupanuk Winter Games aallartinnialerparput, unammiat siulliullutik isaassapput Maniitsuminngaanneersut Team A. Maskotti siulliulluni iseriartorpoq. Qupanuk Winter Games pilersaarusiorneqalerpoq siorna Maniitsumut unammiaratta, peqataajartornikuugatta Neriusaa Winter Gamesimut. Tassani utoqqarnik pingasunik angallassivugut, pikialaarnermi unammiuaarnermi pointinnik pissarsisarnermikkut pokali ingerlaartoq Neriusaap pigisaa, ukiut tamaasa pointeqarnerpaamut tunniunneqartartoq. Uagut pissarsiarigatsigu. Taava nalinginnaasumik ukiut tamaasa maajimi peqqissuussaq aaqqissuuttaraluarparput, maaji ulluini assigiinngitsunik pisoqartitsilluta aalanermik siunertaqartumik. Taava Maniitsumiit siorna aallartinnata, Maniitsormiut oqallattaapput: Aappaagu ilissi aaqqissuussusanngorpusi pokali ingerlaartoq. Angerlaattussanngoriarassiuk. Taanna nuannersumik tigullugu pilersaarusiornikuuarput. Maniitsormiut maanga Sisimiunut unammiartussanngorlutik. Tassa siunertarisussaassagaluarpaat pokali ingerlaartoq, soorunami pointit apeqqutaassapput. Ulluni tulliuttuni unammiuaarnerni kikkut pointeqarnerpaajussanersut. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu Maniitsormiullu isumaqatigiissutikannerparput pokali ingerlaartoq aallaavigivallaarnagu, paarlagiaalluta ukiut tamaasa taanna ingerlattalerusullutigu. Pulaartartut tikilluaritsi. F iserput aamma Tausintermiut. Taamaalilluta isaasussat tamarmik iseriarmata, ammaanersiornermi oqaaseqalaassuunga. Tamaavissi tamassi tikilluaritsi. Asasakka tikeraat, najugaqartut, suleqatit pulaartartullu. Maanna Maniitsumi utoqqaat angerlarsimaffiani Neriusaami ileqquulernikuusimasoq Neriusaaq Winter Games siorna inuit arfiniliulluta siullermeerluta peqataaffigigatsigu utoqqartatta takutitsilluarnerisigut pokali ingerlaartoq. Aajuna. Pissarsiarineratigut ukioq manna aaqqissuisussanngorniarluta akuersinikuuvugut. Tamannalu massakkut piviusunngoraluttualerpoq. Ammaanersiornermut atatillugu oqalugiaatinni eqqaavara assut tupaallaatiginikuullugu siorna Maniitsumut unammiuaariaratta, utoqqaat peqatigisagut rullatorertuupput. Taava taakani pikialaarnermi peqataareernitsinni ima timikkut tarnikkullu nukissamik pissarsitigigami hotelimiuna ineqaratta. Nammineq rullatoritik tummeqqat pingasut qallorsinnaaleramikkit, tikeqqaaratta uagut ikiornerullugit. Taava piffissap naajartuaarnerani assut nukkakkamik. Taakku aamma uppernarsaataalluarpoq qanoq utoqqartatsinnut aamma imanna pikialaartitsineq peqqinnartigisoq nukinnillu tunissisinnaatigisoq. Uagut maani Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni ileqquliussimasarput maajimi peqqissuusa, siorna ukiut tallimassaat ingerlapparput. Ukioq mannalu tassunga taarsiullugu Qupanuk Winter Games aaqqissuuttussanngorlugu. Maajimi peqqissuusami ingerlataqartarnitsinni ullut nuannersunik pisoqarfiusut qiimanerulernermik malitseqartuaannarput. Ataatsimut sammisaqaqatigiinnerit, aalanerulernermik siunertallit, nuannersuinnarnik eqqaamasaqarfigaakka. Siorna ukiut tallimassaat aaqqissuupparput maajimi peqqissuusa. Maaji tamaat soorunami ullut tamakkianngikkaluarlugit najugaqartuutitsinnik unammiuaarnernik peqqinnermut attuumassutilinnik suliaqarluta. Taava ilaatigut napparsimmaveqarfimmi saqqummiisoqartillugu aamma iggavimmiugut aamma nerisaqarnerup tungaatigut saqqummiutillugit peqqinnermut tunngasunik. Soorlu nunatsinni makku ileqquliunneqarnikuupput aamma maajimi peqqissuusa. Uagut immikkut aaqqissuussisarpugut utoqqarnut naleqqussarlugu. Siorna aamma Maniitsumi Neriusaaq Winter Gamesimut peqataajartornitsinni najugaqartuutitta timikkut tarnikkullu nukinnik nutaanik pissarsinerat ersaringaarmat qullersanut tapersersugassatut imaqarniliaraarput, neriulluta pikialaarnermik aaqqissuussinerit ima ittut taperserneqartuaannarumaartut. Qupanuk Winter Games kikkunnut tamanut naleqqussarlugu pilersaarusiorsimavugut. Najugaqartut tikeraat pulaartartullu peqataarusuttut peqataasassapput. Nalunnginnakku ilaat unammiuaarnissat ilaannut merserusuttut pinngitsaaliumanata taama oqarpunga. Ilimagilluinnarparali unammiuaarnermik isiginnaartoqarlualeriarpat piukkoortoqalissasoq. Asasakka utoqqaat suleqatit pulaartartullu qanortoq tamatta manna pikialaarneq timikkut tarnikkullu peqqinnartumik pissarsiaqarfigilluaritigu. Kissaatigaara peqataasut tamatta ataqqeqatigiilluta pissuserissaartumik pikialaarneq ingerlatissallutigu. Ukiup aallartinneraniit najugaqartuutinnguagut arlallit toqukkut qimagupput. Aamma taakku eqqaamallugit Jens Gustav Maniitsuminngaanneersoq piumaffiginikuugakku atuilaarnissaanut, atuereerpat qimagunnikortannguagut eqqaaniarlugit minutsit nipaallisimaaqatigiilaassasugut. Taamannak pikialaarneq ammarlugu oqaaseqareeriarama. Jens Gustav appereerpat, atuereerpat, ikumatitamik ikitsisussaq Hanninnguaq Berthelsen ikitsiumaarpoq. Uagut taava Maniitsuminngaanniit nuannaarpugut maanga qaaqqusaanitsinnut aamma piviusunngoraluttualermat nuanneq. Nuanneq takullusi, neriuppunga sapaatip akunnera nuannisaaqatigiartorpassimi, nuannisaaqatigiikkumaarpugut. Kissaatigineqartoq malillugu atuiffigilaassavassi Hanninnguamik. Iserfigisassooq iterfigisanni eqqaavara naalagara. Tassumammi ullormi nutaami atorumakkannik tuneqqimmanga. Qujassutsinnik qullartitsissaanga. Tunniussat inuuneq uummat pillugu. Periagaaraq tunissuut ilinni. Paarissavara ullumi. Ikinngutikka paarilluakkit. Sernigikkit inuunerini. Asagakkit nuannarigakkit. Tasiukkit ajunngitsumut. Aamma taakku uattulli aamma ullumi inuuneq aallarnermassuk. Tamavisa assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Ilaquttakka paarilluakkit. Ullormi atugassaasumik. Ikioqquppata ikiukkit. Isigaatimmi taakkunnguit. Aamma taakku tunissut ilinni. Angingaartoq inuuneq aallarnermassuk. Tamavisa assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Tunniuppakka paarigigit. Taava qimagunnikortannguagut eqqaaniarlugit, minutsit nipaallisimaqatigiitaassaagut. Massakkut aallartippoq. Qujanaq. Jens Gustav maanna qujavunga. Nuanneq. Killitsinna. Hanninnguaq timersornermik soqutigisalerujussuuvoq. Aamma nammineq ikumatitaq ikereeruniuk. Ikiussavara. Ikumatitaq ikereeruniuk oqaaseqalaarumagami. Hanninnguaq ima timersornermik soqutigisaqartigaa maani SSP-mi peqatigiiffimmi aallartitseqataasoq ilagisimallugu fjernsynimi timersortoqartillugu fjernsyni tikiivillugu isiginnaartuartartuuvoq. Hanninnguaq oqaaseqalaarusuppoq. Qujavunga, qujavunga aamma ikitsinissannut toqqarneqarsimagama. Aamma taanna toqqaviginniagaat ilumoorami timersorneq nuannarisorujussuugakku meeraallungali aallartikkakku suli utsumik tikillugu soqutigalugu albumeeriartuartarsimagakku. Neriussaagalu unammiuaarnerput Qupanuk Vintergade ataqeqatigiilluta nuannaarlutalu ingerlakkumaaripput. Kisianni Maniitsormiunut imaat, kissaateqassaanga Maniitsumi qaqqa ilaat Iviangiusaq. Taamaatilimajuarnikuugatsigu kiimmerluta Maniitsumi. Taava illuatungaatsigut, illuatungaanut alakkariassaratta Maniitsormiusut siulliugatta. Suuffissarput aasanna, aasanna. Pilerpoq qanormi pissaagut? Aa, sisoraatigut periarsuiammuarpaannaq. Qujanartumik isigineqannginnatta. Kissaatigissavara Maniitsormiut qiimmukaaruni taanna Iviangiusaq alannguatungerfia pukkiliumaaraat. Qujanarsuaq. Hanninnguaq ajunngiaq tassani issiaannarusukkuit. Aluu, tamassi. Lars Henrik isiginiartitsissutigissavaa Annannguujunnguaq, Qupanuk Winter Gamesimut unammiartoqataalersoq. Isiginnaartuarisi, tikilluaritsilu. Annannguujunnguaq. Annannguujunnguaq. Qaqugu Qupanuk Winter Gameseriassavit? Uatsilaannguaq. Qupanuk Winter Gamesernissaanut sungiusalaariartunga. Annannguujunnguaq. Aa? Annannguujunnguaq. Aappi. Annannguujunnguaq. Annannguujunnguaq. Annannguujunnguaq, naa. Annannguujunnguaq peqanngilaq. Aipatseraluarami taama. Annannguujunnguaq Winter Gameseriartussaapput Qupanuk peqanngilaq. Angakkorsuaq. Angakkorsuarminnga paasiniaruma. Annannguujunnguaq tamarmi. Winter Vintergameseriartussaagami sumiinnersoq nalunngiliuk? Ilimmariarlunga pulaaninngaanniit takuneriasaarpunga tunersuit aallarukkaanni. Ikiulaariarna. Ingerlassagami unammiartuni. Anganuujunnguaq. Tunersuit angusimavaat angerlaassimavaat qiasoq. Qupanuk vintergameseriarusuttunga. Tamaattatanga. Tassa naammassivoq Annganngorjunnguaq vintergameseriartoq. Marlunngormat ualikkut eqitarlutik unammiuaarmata malinnaaffigaagut. Siulliullutik unammipput arnat utoqqaat. Tulleralugit angutit utoqqaat. Taakku pereermata aamma sulisut unammipput angutit siulliullutik. Taavalu arnat tulleralugit. Taakku tulleriiaarneranni ajugaasut ingerlaqqinnissaminnik periarfissaqartarput, taamaalillutillu ikiliartoruusaarlutik. Naggataatigut utoqqaat sulisullu tulleriiaarlutik pissartanngorniupput. En, to, tre. Tassa ima nutsuutiinnassavarsi ungameriarlugu. Tassa. Qasutereerpisigut. En, to, tre. Assut, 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 assut. En, to, tre. Suu, tassa sinajuaavoq. Ai, uti, uti, uti. Piarpisi. Piarsimusi. En, to, tre. Jensinaaraq. En, to, tre. Ualermanna isiginnaakkatit qanoq igaagit? Ila nuanneqaaq, aliikkutaasupilorujussuupput. Nuanneq. Tassa unammerusuttut unammisarmata illit piumavallaannginnavit? Ila uanga massakkut utoqqarsuanngorama. 90-ingajannik ukioqalerpunga. 32 inunngortuuvunga. Ilami ukiukkaarujussuuvunga. En, to, tre. Piarpisi. Piarpisi. En, to, tre. Op, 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 op. Piarpisi. En, to, tre. Op. En, to, tre. Nammeqqaarnersi qanoq misigisaqarfik? Nuannarisorujussuuara. Piumanaqaaq. Assut nuannerpoq. Pissanganarlunilu. Ualermanna manna pissanganartoqalaavipput ila. Taamaappoq. Sorlernik pissanganeruiuk, arnani imaluunniit angutini? Angutini. Pissanganartoqalaartarput. Ilaana, ilaana, nuanneqaaq alianaaqaanga. Aja, qasseriarlunga assut nukikka atortarpakka. Unarsuaq aamma ajornaqaaq. Pikkorik. Tuarit. Unarsuaq, unarsuunngilaq. Unaana. Unannguaq. Unannguaq. Angeqqaajuk assut. Piarpisi? Hej. En, to, tre. Piarpisi? En, to, tre. Elias, Elias. Piarpisi? En, to, tre. Op. Soorunami immaqa Maniitsormiut illersulaarnerusimassaaq. Aa, ilaana Maniitsormiut illersornerugaluarput. Kisianni ajoraluartumik ajorsarunarpugut. Aanngarnissassinnut piareersaatisi qanoq innikuuppa suunik? Taama piareersannginnatta asuli pinnguaannarluta piareersartaratta. Taakkuunerupput. Tassa aliikkutarinerusarlugu. Joo, aliikkutarinerusarlugu. Kisiannimi sungiusaatigalugit. Taamatut. Piarpisi? En, to, tre. Op. En, to, tre. Piarpisi? En, to, tre. Unannguaq ajorami. Piarpisi? En, to, tre, op. Arnarpassuiaamakku. Illit. En, to, tre. Tassa. Assut, assut. En, to, tre, op. Malene, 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 Malene. En, to, tre, op. Tassa uanga imaattorsinnaanngilakka, takunngitsoorsinnaanngilakka sportsit. Inuunerigakku. Inuusuttuarniaraalluta taamaakkatta. Tamakkorpassuit aqqusaarnikuugakkit uanga. Angutaannagaanni qatannguteqarami taamanikkut. Nuanneqaat. Soorlu aamma fjernsynikkut sportertukuuit suli. Ila uuma, ila, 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 ila. Ilaana sulitasi pissusera atuinnarpara. Taamaaginnarpoq. En, to, tre, op. Ja, okay. En, to, tre, op. Aqagu tungaanooraassi qanoq misigisaqarnissaq naatsorsuutigaajuk? Nuanniassangasorujussuuvunga. Tassa Maniitsumi sungiusaraangatta nuannertartorujussuuvoq aamma assigiinngitsualunnik. Maanngarnissatsinnut sungiusarluta. Nuannertartorujussuupput assigiinngitsut sungiusarlugit. En, to, tre. Ja, en, to, tre, op. Ja, bitte. En, to, tre, op. Ualermanna manna kikkunnit illersuikujunneruit maani najugalinni. Tassa tamaasa najugallu ilisarisimasakkalu. Maniitsormiunut aamma ilaquttalerujussuugama uanga. Taava Maniitsormiut una assut nuannaraara pikkorippallaaqimmat. Nuannarisorujussuuara. Ajugaasaqattaarlunilu pigami aamma. Ja, bitte. En, to, tre. Ja, bitte. En, to, tre. Op, op. Ja, bitte. En, to, tre. Op, op, op. Neriusaami utoqqarnut ilanngunnikuugama. Utoqqavinngornikuugama agoq. Aa, juu, sunaaffa 65 qaangeraangamikku utoqqavinngortartut. Qassinik ukioqaruit massakkut? 66. Qassit? 66. Ha? Uti, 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 uti. En, to, tre. Piareerpisi? En, to, tre, op. Frankie, Frankie, Frankie! Piareerpisi? En, to, tre, op. Uanga unammisassaaruppunga ajorpoq. To, tre, op. Piareerpisi? En, to, tre, op. Assammik arsartartoq nunarpullu sinnerlugu nunanut allanut unammisartoq Akutaaneq Kreutzmann maajip naajartornerani Sisimiuniippoq timersoqatigiiffimmi SAK-mi assammik arsartartut sungiusariarlugit. Uku immiussat tallimanngornermi maajip 22-ani unnukkut sungiusartoqarnerani assilisaapput. Tassanilu inuusuttuaqqat U15-it aamma U18-it sungiusarneqarput. Qeqqata Kommune taakkua suleqatigisorujussuanngornikuuakka massakkut. Aammalu timersorneq peqqissuuneq taakkua ingerlattorujussuanngoramikku massakkut. Aamma uanga soqutigisarigakku tamanna. Taamaammat soorunami ikiuunniarpugut Qeqqata Kommunia ikioqatigalugu. Akutaaneq allagarsinikuuvoq Facebookikkut Kalaallit Nunaanni angalaarusulluni. Japanimi sæsoni naariarpat. Taava attaviginikuuarput qujanartumillu akuersilluni piumasorujussuulluni. Taava kisianni ajoraluartumik coronap nalaani marsimi maanngartussaanikuugaluarpoq. Taava unikkami qaangiuteriarmat piffissanimmi qujanartumik suli tikikkusulluni nalunaarmat tikisinnikuuarput. Nappaassuup takkunnerani ajoraluartumik sumiiffissakka tamaat assigiinngitsorpassuit unittooramik. Taava massakkut qujanartumik aamma ammarneroreermata aamma qujanartumik massakkut maanga Aasiannut Ilulissanullu angalinissara iluatsikkami. Kisianni projekti millilaartornikuuvoq, imarisaa eqqarsaatigalugu. Kisianni qujanartumik massakkut Ajunngilaq taamatut sungiusariartornera. Maniitsoq Sisimiullu eqqarsaatiginnagu kisiisa taava nunatta sineriaa taanna eqqarsaatigineruara assammik arsarnerup pitsanngorsarnissaa meeqqaninngaanniit aallartillugu taamatut ikiuutaaniarpunga aamma. Aamma una projekterisaat nuannarigakku Maj Nuan ila taanna Maj peqqissuutinnissaa taanna aamma piniarlugu soorunami ikiuukkusukkama angersimagukka taamatut aperimmata ikiuussinnaanersoq. Massakkut Japanimiikkaluarpunga kisianni uunga soorunami aasiit nappaassuu suna tamaat unitsippaa, mesterinngorniunissaq tamakku unillutik qaammat ataaseq sioqqullugu unikkatta. Taava tassa Japanimi uteqqittussaagaluarlugu massakkut uteqqinngiinnassaanga ajoraluartumik. Nuannareqigaluarpara Japanimiinnera kisianni allatut ajornartumik uteqqinngiinnassaanga. Akutaaneq professionelimik Japanimi klubbimini assammik arsartartuugaluartoq coronavirusimik siaruatsaaliinerup kinguneranik timersorneq nunarsuatsinni eqqormagu timersorunnaarallarsimalluni oqaluttuarpoq oqitsuinnaasimannginnerarpaalu. Timersortarfeqannginnera fitnesserfeqannginneralu artornalaartorujussuarmik atortoorakku taava timimma nukii tammartoorlutik formilussillunga. Kisianni motivationera taanna tammartoorami ila angerlarsimarusaarnissaq. Kisianni aatsaat massakkut timersortarfiit, fitnessertarfiit ammaqqeriarmata aatsaat siumut aallartutut misigivunga massakkut. Aamma inuttut ilaanni massakkut una qaammat siulleq aprili aamma sakkortoorujussuarmik atortarnikuugakku håndboldimik taanna maqaasinalaarpoq aamma. Kisianni aamma ajunngilaq aalisarlungalu massakkut perusaarama aamma nuannersorujussuuvoq. Tassa corona nalaani nunatsinnukarputit. Suu, corona tassa pimmat ingerlaannangajavissua Danmarkimiilaarlunga mattunnissaa tusarakku nunatsinnut taava ingerlaannajussuaq Nuummut pivunga. Nuummilu aallartittussaagaluarlunga saqqummiillunga sungiusaallungalu kisianni soorunami tamakku unitsinneqaraluarput ajoraluartumik. Kisianni aallarteqqilaarpunga massakkut aamma imaassinnaavoq aasap ingerlanerani aamma håndboldskolit assigiinngitsut ingerlakkikka maani Qeqqata Kommunia suleqatigalugu. Akutaaneq Kreutzmannip Sisimiuni sungiusaanermini U10, U12, U15 kiisalu U18 sungiusarpai. Taakkununnga sungiusaasut ilagalugit oqarporlu Sisimiuni sungiusaanermini assammik arsartartunut periutsit sungiusaatigineqartartut allaaneruallaanngikkaluartut. Imatut soorlu håndboldskole eqqarsaatigissagaanni allaanerorujussuanngilaq kisianni uku anginerumaat allaanerulaartumik sungiusarpakka. Uku ilagiinnerusartut qanoq forsvarernermi saassussinermi taakku qanoq pitsanngorsinnaanersut. Taavalu sungiusaasullu immitsinnut spareqatigiilluta oqaluulluta suna pitsaanerunersoq inunnut taakkununnga. Taannaana pineruinnarlugu ikiuukkiartortunga. Arlaannik imatut piumasaqarfigivinngilarput suussanersut kisianni uagut sungiusaasut nalunngereeratsigu arsartugut. Taava oqaluttuutilaarnikuuarput suut pikkoriffigivagut, suut ilinniarpagut massakkut. Taava taamaalilluni isumassarsigut ingerlaannaq qanoq sungiusaasinnaanerlunilu taakku pingasut. Assigiinngitsunik sungiusaariaaseqaramik soorlu trænerit. Immaqa Akutaanermut sungiusartinnitsinni una pineruarput forsvarimi. Taavalu angrebimi qanoq iliornissarput systemikujuillu. Sungiusimariikkagut ilai. Soorunami allaanerulaanngualaarput. Nuannertorujussuuvoq allaanerulaanik sungiusarluni. Assigiinngitsunik periutsit soorlu saassunnermi forsvarernermilu. Suunuku allaanerulaat? Soorlu pisartakkatsinniit allaanerulaarput, sungiusaariaaseq allaanerulaaq. Misilittakkani tunniussai assut nuannarakku uanga. Soorlu forsvarimi illersueriatsimi. Soorlu siullermik uagut 6-0-imik taasartagaanni ila talinngaannaavittarpugut talilluta. Taava massakkut talinngavallaarata siualaannguaqqalluta. Ila saassussisut unitseriataapallattarlugu. Taanna nutaarsiassarsiaraara uanga assut. Neriuppunga atorsinnaalluakutsoorlugu. Sungiusariaatsit ukiorpaaluit håndboldereernikuullunga eqqaaqqitakka arlaqarput. Pisareernikuusakka arsartutut. Taava sungiusaasutut aamma ilitsersueriaatsimut eqqaaqqitat amerlapput. Taamatut assigiinngitsut sungiusariaatsit assersuinermi ippassaq ullumikkullu assersuineq assut pitikkamiuk, sungiusartikkamiuk. Taava taamatut sungiusariaatsit pititai, ingerlatsitai, eqqaaqqillugit iluarpoq, iluartorujussuuvoq. Ila aamma sungiusaasuulluni qanorluunniit ukiorpassuit nammineq håndboldertarnikuugaluaraanni aamma pisartakkat immaqa sungiusartissinnaasat ilaannikkut aamma puigortaratsigit imaluunniit qamani harddiskimi aasassanngortaramik toqqukkagut. Kisianni iluaqaaq taamatut sungiusartakkakka taamatut sungiusarneqarlutik. Meeqqat aamma ukua U12-it, U10-illu ataatsimoortut aamma taakkua sungiusarpai. Pissarsiaqarfiujuaannarpoq taamatut tikeraarluni allat sungiusaasut namminiinnaavik pinnani. Allat sungiusaasut takulaarlugit peqatilaarlugit pissarsiaqarfiujuaannarpoq. Taamatut qujanartorujussuarmik pissarsiaqaqaagut. Aamma taakku sungiusarneqartut tanngassimaartorujussuupput, isaat nuannaartorujorujussuupput. Taavalu ila akutaani håndboldernerup silarsuaani atit angisoorujussuuvoq. Taava sungiusartakkakka qilanaartorujorujussuunikuupput, imaattoq akutaanermut sungiusarneqartussaallutik. Assut qimmassaataasorujussuuvoq ukununnga U12-inut. Nutaanik ilikkagaqarfigajuk aamma? Suu. Assigiinngitsut soorlu pulariaatsit, forsvarimi inissittariaatsit, systemini allaanerulaat periutsit. Pissarsiaqarnera aamma oqaatsit tunniussai aammalu sungiusariaatsit allaanerulaannguartut. Annerusumik immaqa systemit ilinniagassagut taavalu forsvarimi nikeriartarnerit. Taakkua annerpaamik annertunerusumik pigatsigit. Soorlu kissassernerninnaalluunniit eqqarsaatigalugu tassani pissarsiaqangaatsiarput. Aamma saniatigut makkua misilittaanerit, angrebimi, forsvarimi inissittariaatsit assigiinngitsut. Tamakkua niveaumik qaffasissumik taama oqaatigiinnarlugu misilittakkanik atorlugit sungiusarigami pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Ilissi sungiusaanissinni aamma atorluarsinnaasat? Ilaana ingerlatikutsuussaagut, atukutsuussaagut sungiusariaasiit immaqa nammineq aamma ilaartullattaallugit. Taamaattumik ilinniarfigeqaarput akutaanerup maaniinnarmi. Piumassusermik tunisivoq assut uannut aamma sungiusaasutut taavalu anaanatut meeqqakka qanoq qilanaarlutik sungiusarneqarnissaminnut tanngassimaarlutik, pissamaarlutik, tungaanut qanoq oqaluttarnerat nuannersorujussuuvoq taamatut tikinneqarluni. Piumassusermik annertuumik pilersitsivoq. Sungiusaasutut aamma isumassarsiffigajuk? Suu, assigiinngitsunik aamma sungiusaagami soorlu U12-inut naleqquttumik forsvarertippai taavalu uagut U15-inut allaanerulaarpoq. Uku angajulliit niviarsiaqqat uattanit pitsaasorujussuupput. Aamma taamaammat nuannersorujussuuvoq assigiinngitsunik tunioqqaarusaarlugit sakkussaannik arlaannik forsvarimi qanoq iliulaarsinnaava, qanoq pitsanngortoqarsinnaasoq. Taamaammat nuannersorujussuuvoq uku niviarsiaqqat uattanit sungiusarlugit. Kisianni aamma uku nukarliunerulaartut ataasiakkaaqarput soorunami aamma pitsanngoriarsinnaasunik, pitsanngorsinnaasunillu aamma. Ukiuni arlaqalersuni nunatta avataani najugaqaraluarluni Akutaaneq oqarpoq nunatsinni timersornerup ingerlanneqarnera malittariuarlugu. Malittarisorujussuuara. Kammatigut, nutaarsiassatigut allatigut, nittartakkatigut. Suna tamaat tassa malinnaaffigivara qanoq ingerlanersoq, illoqarfiit qanoq ingerlappat, qanoq siuariartoqartigisimanersoq. Kisianni ajoraluartumik ukiorpassuit taakku ingerlaneranni håndboldi soorunami aamma timersorneq tamarmi appariartortoornikuugami ilaasortat pikkorissutit tamakku soorunami appartoornikuugami. Venstre backiinngilaq imatut tunniuttuaannavippoq arsaraangat. Taava illit playmaker tigoriaannavik. Assammik arsarnerinnaanngitsumi aammali timersuutini allani ilaasortat ikiliartortut akutaanerup arajutsisimannginnerarpaa. Aperaaralu timersorneq ataatsimut isigalugu nunatsinni kinguariartortoqarnersoq. Isumaga malillugu suu aap, ilaasortat soorlu ikiliartortorujussuupput illoqarfinni aamma minnerni. Kisianni sineriak tamaat kamavissuaq taamaakkami aamma håndboldiinnaanngilaq. Isikkamik arsarneq volleyballi suna tamarmi ajoraluartumik ikilisoornikuugami. Taanna illuatungaanut saatsinnissaa aamma Elite Sport Greenlandikkut ikioqatigalugu tamanna allanngortinniarsarivarput. Håndboldiinnaanngitsoq kisianni timersorneq ataatsimut isigalugu. Timersortartut ikiliartuinnassanngippata sungiusaasoqarneq pingaaruteqarluinnarpoq. Sungiusaasut kajumissusertik aallaavigalugu sungiusaasarmata. Aqqaluk Silassen timersortartuunermi saniatigut ukiorpassuarni sungiusaasuuvoq ulloq manna tikillugu. Sungiusaasartullu allat taama pisarnerattut sungiusaasarneq kajumissutsiminik ingerlataraa. Tassa eqqaamavara Lars Dahl sungiusaaqatigeeqqaalerakku 1981-imi arsamik sungiusaaqqaalerpugut. Taava arsaq nuannarinikoorujussuullugu taava håndboldimut nuukkiartornikuuvugut. Taava håndboldimi sungiusaasunngorpunga ukiorpaalukasinngorpoq aamma. Ataannaavissumik arlaatigut unilaartarnikuusimavit imaluunniit? Tassa ataannaavippoq, ataannaavissumik arnanilu siullermik inuusuttuaqqani angutini, arnani angutini inersimasuni. Taava meeqqat puigorneqalermata meeqqanut nooriasaarama taakkununnga qitorniuleriarama tassanngaanniit aallarteqqippunga. Qujanartumik. Ajunngeqaaq nuannareqaarama. Sisimiuni timersortartunut sungiusaasoqarniarneq Aqqaluup malittariuarsimagamiuk nalunngilluarpaa sungiusaasuusinnaasut ilaatigut amigaatigineqartartut aamma timersoqatigiiffimmi ilaasortaaffigisaani SAK-mi. Inersimasuni angutini arnanilu taanna kinguarialaarneruvoq, kisianni soorunami pissaqaraluarput, kisianni inuit ataasiakkaat sulivallaarlutik qasukkalertarput. Aqqaluk oqarpoq ukioqqortusiartornertik malillugu sungiusaasutut ingerlaannarsinnaanatik. Uagut sunngiffipput aamma atorluartariaqaratsigu arlaatigut. Soorlu killeqalaartarnermi taamatut sullissilluni immitsinnut puiulaartarluta pigatta. Piffissarujussuaq sungiusaanermut atortaramikku Aqqaluup oqarneratut imminnut puiulaartaraluarlutik sungiusaanermik aallussilluartarnertik kinguneqarluarsinnaasoq nalunngilaat pingaartumik timersortalersut meeraaneranniit aallukkaangamikkit. Soorlu ukiorpassuit taakkua massakkut sungiusagai ineriartortinnikuuagut meeraasulli massakkut angusaat ajorisassaanngeqaaq. Massakkut soorunami inersimasunngulermata ipaariartuaassavagut aamma. Soorunami taamatut piinnaavittoqarsinnaannginnami ila inersimasunngulerami aamma avissaartuullutillu. Imaappunga suliarput annertooq nuannareqaara uanga. Suliarisimasarput. Taakkununnga ukununnga niviarsiaqqat. Kajumissutsiminnik sungiusaasartut timersornermut pingaaruteqartuummata sungiusaasoqarnikkut siuarsaanissaq Akutaaneq Kreutzmannip kommuni suleqatigalugu ingerlannerulerniarlugu siunnerfigineqarpaa. Kajumissutsiminnik namminneq sungiusaasut ikiortit arlaanni meeqqat sungiusarsinnaagaanni Qeqqata Kommunialu tassa suleqatigilertussaavugut soorlu sungiusaasunik pikkorissaaneq immaqaluunniit sungiusaasumik tikititsillugu taava sungiusartillugu taava sungiusaasugut ila takutillugu qanoq ittoqartarnersoq. Taava tamakku naqqaninngaanniit suliarujussavagut taava pitsanngornissaa neriuppunga siunissami ungasippallaanngitsumik angussallutigit. Timersortartuuneq siuarsassappat Akutaani oqarpoq meeqqat aallartiffiginissaat pingaaruteqartoq. Meeqqaninngaanniit aallartilluta qummut ingerlarujussaagut. Piumassusillu taakku ikiorniarlaralugit. Pissusissamisoortiinnarlugu timersortarneq silami aamma illup iluani. Taakku uanga meeraallungali ila tamakku sungiusimagakkit timersorneq pissusissamisoornarami. Taava taanna ingerlateqqinniarlugu meeqqanut sulissuteqassaagut. Akutaaneq Kreutzmannip assammi arsartartunik Sisimiuni sungiusaanini naggaserlugu professionelimik unammisartunngoriartornini oqaluttuaralugu timersortartunut pingaartumik inuusuttunngulersunut aammalu innuttaasunut tamanut ammasumik Taseralimmi saqqummiivoq. Imarisai imaanneruvoq aqqutigisimasakka suut sakkut atorsimanerikka anguniakkama angunissaata tungaanut. Taava taakkua angusarisimasakka immaqa taakku eqqartorpallaanngikkaluarlugit soqutiginarsinnaammata ilaanni kisianni una soqutiginerugakkit uanga ila aqqutiga ukununnga inuusuttunut saqqummiutissallugu. Imaassinnaagami ila eqqumaffigisassat taakku eqqaasakka atorsinnaagaat assigiinngitsunut ingerlaqqissagunik atuarnermut, timersornermut suugaluarpalluunniit aqqutigisimasakka imaannaanngitsuugami aamma. Taava kisianni taassuma aqqutigisama inuttullu peroriartortillunga, inuttullu nukintuunngortillunga pinikuummanga taava neriullunga taamatut soqutiginnittoqassammat saqqummiutilaarneriga angunikuusamma aqqutaa qanoq iliorsimanersoq. Marita Jessen ajutoornermik kingorna 2017-imiit saamerlermik niusaqalerpoq. Ullumikkullu minicruiseri Sisimiuni ulluinnarni angallatigisarpaa sineriammilu angalagaangami nassartarlugu. Soorlu mittarfimmi minicruiserinik iserfissai ajugaataarput. Allakkooqqaartariaqarpunga ilaa allatulli ingerlananga. Imaluunniit annerukitsukkooqattaarlunga soorlu apungajaqattaarlunga imaluunniit aporsinnaasarlunga aniniarsaralunga. Imaatigullu angalassaguni nalunngilaa namminerminut suli pisariunerusinnaasoq. Soorlu umiatsiami talittarfiit aamma tulluarsagaanngimmata soorlu tikissinnaaneri tikikkuminassusai ajugaataartut. Marita inunnik isumaginninnermik siunnersortitut ilinniarsimasuuvoq inuillu innarluutillit oqaaseqartartuata allatseqarfiani siunnersortaalluni innarluutillit qanigisaallu nunatsinniittut oqaloqatigisarlugit. Ajornartorsiutit tusaasarpakka assigiinngitsorpassuit uangaannaanngilaq aqqusaagaqartoq aporfinnik. Nunatsinni sineriak tamaat peqarpoq. Maritap nammineq misigisani assersuutigaa qanittukkut pisortat allaffeqarfianut iseriartorami ajornanngikkaluartoq aninialerami pisariunerusimavoq. Matu tamakkiisumik ammarsinnaannginnami ilaannakortumik ammarsinnaagami anisinnaananga taava qujanartumik ilaa inuk saneqqunnerinnnaani isilertoq. Ikiulaarsinnaavinga una ilaa ammalaaruk ilaa aasinaasiit ikioqqullunga nammineerlunga anisinnaannginnama. Sineriatsinnilu inuit timikkut innarluuteqartut innarluuteqalersimasullu kaassuartakkanillu atuisut Maritatulli naammattuugaqartaannarput. Maritalu isumaqarpoq naleqqussaasoqaraluarpat innarluutiliinnaanngitsunut iluaqutaasinnaasoq. Kisianni ilaa cementiuppat imaluunniit nuna manngertuuppat rampeqarpallu iseriaannaavunga. Kisianni aamma inuk barnevognini paarisalik. Taama ajornannginnerusumik ilaa atugaqalissaaq. Soorlu ilaa Uagutsinnut iluaqutaasussaq inunnut innarluutilinnut aamma allanut iluaqutaasinnaagamik. Qivioq Løvstrøm 2025 aallarnerfigalugu inuit innarluutillit oqaaseqartartuattut atorfeqalerpoq. Sulilernerminiillu qaammatialuit ingerlareersimalerput, suleqatinnilu suliassaaleqinngillat. Massakkut soorlu allatseqarfimmi pisortassaq ullumi aallartippoq. Taavalu peqataasarnikuulluta politikkikkut oqallinnerni. Taavalu aamma assigiinngitsutigut massakkut allanngueqataalereerluta. Taavalu kisianni aamma suliassat 2022, 23, 24 aallartisarneqarsimasut. Taakkua naammassilluarneqarnissaat taanna anguniarsarisimavarput. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siornatigut suliaqartareerami aamma innarluutilinnut pisinnaatitaaffii Qiviup ilisimasaqarfigereerpai. Massakkullu oqaaseqartartutut sulinermini innarluuteqarneq pillugu ilisimasaqarnerulernissarput suleqataaffigerusullugu oqarpoq. Ersinngitsumik innarluuteqarneq, timikkut innarluuteqarneq, eqqarsartariaatsit aamma innarluuteqarsinnaaneq. Tamakku tamaasa ilisimasaqarfigineqarnerusariaqartutut uanga isigivakka inuiaqatigiinni. Taavalu aamma paquminartutut isigineqassanngitsut, kisianni ulluinnarsiutigineqartutut inuppassuarninngaanniit aamma inissaqartinneqartariaqartutut. Taakku assut pingaartippakka. Ukiuni tulliuttuni sineriammi illoqarfiit nunaqarfiillu ornittarlugit innarluutillit pisinnaatitaaffiinik paasititsiniaanissartik Qiviup pilersaarutigaa. Inuiaqatigiinni atugarititaasut, aporfiit, taava assigiinngitsorpassuit suunersut uagut aamma paasiniassagatsigit. Marita innarluuteqaleramili nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasunut ilisimasaqarlualersimavoq, ullumikkullu takusinnaavaa innarluutilinnut pisarillisaanerit pisortaniit namminersortuniillu iliuuseqarfigineqartalersut. Qujanartumik ilannguisiuariartorput, tassami matut nammineq ila ammartartut takussaanerulerput. Taava kisianni suli aporfippassuarnik angalasarninni nunatsinni ulikkaavippoq. Oqartarpunga uanga Nuullu Sisimiullu tulluarnerpaavoq timikkut innarluuteqarluni najugaqarfigissallugit. Kisianni suli aporfinni ulikkaarput. Iligiit tallimanik inuttallit tamarmik aallaaserlutik sakkutuutullu atisalerlutik isaasalerlugu sorsuukkamik soorunami pissanganartorsiorput, iligiit akeqqatik isaasalerlugu toqunniartussaagamikkit. Toqqitikkama, toqqitereernerup kingorna qimaariarninni patroni tamarmi kuigamik aamma tassa katersueqqaalaarlunga taava uummartittarfinngorpoq peqqeriarlunga aamma tassa sorsugiaqqillunga. Sorsugiaqqeruttorlunga aamma tassa. Toqqoqqasami toqqitikkama qungasik taanna annernarpoq. Sinneri annernanngillat. Kisianni amiinnakkut annernarpoq. Misigisassaavoq. Unammineq taaguuteqarpoq paintball. Aallaasillu patronerivaat kugleeqqat qalipaatillit. Paintballimillu ingerlatsisoq Aannguaq Reimer Johansen oqarpoq kugleeqqat mingutsitsisanngitsut. Uagut pingaartittorujuugatsigu nunarput manna sissuerluarnissaa. Taamaammat imassat ukua arrortikkuminartuupput. Taava imaappoq silamiikkunik nungukkiartupallattarput taavalu qalipaatigisai frugtfarviullutik. Taava imaappoq nerineqarsinnaasut allaat. Taava uumasunut maani timmiaaqqanut teriannissanulluunniit arlaannut ulorianaateqaat kisianni nerineqarsinnaagaluarlutik misiliisut oqarput mamarpallaanngitsut. Aannguaq nulialu Dorthea Sisimiuni paintballertarfimmik ammaaqqammerput taaguuserlugu Arctic Battlefields pilersitsinissartillu qangalili eqqarsaatigisarsimavaat. Paasiniaangaatsiaqattariarluta paintballertarfimmi suut piumasaqaataappat assigiinngitsorpassuit. Taava piviusunngoriartorpoq. Taava takusinnaagatsigu ilumut akilersinnaasoq piviusunngortikkutsigu. Siorna novembarimi forretningsplani suliaralugu aallartipparput. Taava tamarmik inissaminut inissimmata apeqqutigineqartut tamaasa akisinnaanngoratsigit kommunit, Arctic Circle Business, bankillu attavigivagut. Unammeriaatsit arfineq-marluk tuluttullu taaguutillit ingerlanneqarsinnaapput amerlanerpaamillu inuit 20-usinnaallutik. Ukulu unammisut Arctic Battlefieldsi pilersinniarneqarnerani suleqataasimasut sulisuisa ilaat iligiinnut marlunnut avillutik unammissutigaat unammeriaaseq Capture the Flag, tassa akeqqat erfalasuannik tiguseqqaanniunneq tiguseqqaartullu paasiminnut apuuteqqaarniarsarissavaat. Nammineq erfalasoqarlutik taava akeqqamik erfalasuat erfalasuerfimminnut apuuteqqaanniullugu. Taava taamatut unammisoqaraangat soorunalimi pinnguartut unammisut inatsiseqarsinnaapput aamma immikkut. Soorlu toqqitikkunik taava imaappoq toqusut. Taava aamma piumagunik imaassinnaagamik toqqitikkunik tunniutiinnarnissamik tungaanut toqqisaartissinnaallutik taava tunniutiinnarunik taava aatsaat ummariartoqqeriarlutik unamminertik nangeqqissinnaallugu. Unammisut assigiinnik atisaqaraluarlutik iligiit tamarmik tallimikkut assigiimmik qalipaatilimmik ujamiuteqarput, affai orangianik affailu qorsunnik, ukulu unammigamik orangiallit ajugaapput. Erfalasorput naggataatigut tassami uagut paarigatsigu pingasut saassussigalugit tamaasa toqukkakkit taamaalilluta. Aggiunneqariarmallu vagtiuninni ajugaavugut. Naammassigamik misigisaminnik eqqartugassaaleqinngeqaat timikkullu qasunarsinnaanera amerlanerit misigikutsoorpaat. Kiak. Timersortarluni nuannissaaq, qasunalaarpoq timersussaarnikuulluni. Kisianni pissanganeq taamaarusaarpoq. Qanuunerput ila pinnarneruvoq soorlu takujuminaannerugami inuit. Taava nueriasaartarlutillu ilaanni nikeriaqqiffeerutiusattarlunga. Nuanneq. Anusinngornanngilaq innersuunnaqaaq allanut aamma misilinnissaa. Emiliap uiata Jakob paintballerneq Danmarkimi siornatigut misilereersimavaa. Qanittukkullu ataatat ulluanni maani misilippaa. Nunallu allaanerunera malugilluarsimavaa. Der er meget forskel i det. Og det er faktisk det, jeg synes, der gør det super fedt. Assigiinngissuteqartorujussuuvoq, taamaannera pikkunaqutaavoq. Inuit sumiinnersut takusinnaagaluarlugit nunap allanngorarnera pissutigalugu takujuminaassisarput pakasarneqariataarsinnaallutillu. Qaninnaakkallu pissaffigiinnarneqarsinnaagaluarpulluunniit assorsuaq nuannerpoq. Det er super sjovt. Jaaku oqarpoq. Naammassigaangamik assorujuk unammersuarnikoq qiimasorujussuusartut malunnartarpoq. Illaqattaarlutik, oqitsorsiorlutik, timersornikuullutik, pissangakujunnikuullutik, nipaa ersarillutik, oqaluttuaqattaarnerit taanna malunnartorujussuusarpoq. Toqqoqqagaangama allaarsuartarlutik uasaqaa. Patronerussilaarlutik. Patronerussilaarlutik. Dorthea uialu Mario qitornamillu ilaat tamassa amerlumiilereerput Iqaluit pujuugassatik taarjortigassatillu suliarilereerlugit. Pujoorisarfitsik sioqqutsillutik piareersariartoreersimavaat juunilu qiteqqutilermat illuaraqarfimminnukarput. Dortheap Mariullu Iqalunnik pujoorisarnerat pillugu 2022-mi aggustigugaa Illermiit pulaarnikuuagut Iqalunnik pujoorigaangamik suliarisarneri eqqartortillugit taamanilu pulaaratsigit pujoorisarnertik aasani arlaqartuni ingerlattareersimavaat. Aallartinnertillu Dortheap oqaluttuaraa. Anaanaga napparsimalermat aasakkut Danmarkimiilluni eqqarsalerpoq arraa ukiorumi suna pujuugartugarissaarput taamalu mamaritigalugit. Taamaattoqarsinnaanngimmat, ataataga oqarfigaa, ilitsersortariaqarpatsigut Pujuugartugassaqartariaqarpugut tassami meeraanitsinni ila pilinneq ukiup ingerlanerani ileqqorigamikku. Taava tassa ataataga ilitsersuisoralugu aallartippugut. Ilikkariartua, ilikkariartua. Ataatannut ussertittarlugit qalassimanersut. Ilaanni sapaatip-akunnera marloriarsinnaasarpugut pujooralita. Tassami immaqa sapaatip-akunnera ataaseq marluk. Qaammat ataaseq affarlu ingerlanerani. Dortheap angajoqqaavi maanna akornatsinniikkunnaarsimapput, aappariilli pujoorisarneq ingerlateqqikkusussimavaat amerlumiittarlutillu, tamaanilu Eqaluit pujoortagaasa nerpii aappillarissuupput. Amerlanerani kusatsikkiartortut Eqaluit. Siullermik qaqernerigami, massakkut immaqa raajanakkiartornera peqqutaalluni kusatsikkiartuinnarami taamatut Eqaluit, taamaakkami amerlumiiginnangajattarpunga uanga. Pujoorisalerami nammineq pissatik ukiullu ingerlanerani qaqillattaagassatik pujoortarpaat. Imminut ukioq naallugu peqarusuttarpugut. Meeqqagut aamma peqarusuttaramik. Taavalu nalliuttorsiornissanut sukuinnullu taava. Taama pereeraangatta uku sinneri tuniniarsinnaasarpagut. Piumaneqartarput. Piumaneqartarnerallu annertusiartuinnarmat Eqaluit pujuukkat tarajortikkallu kalaalimerngallumi allat tunisassiaralugit ullumikkut suliarisarpaat Eqaluillu tunisassatik peqqissaartumik suliarinissaat pingaartillugu oqaatigaat. Pingaartorujussuuvoq ila inunnut tunisissagaanni tassa taakku suliassartaat peqqissaaffaarillugit ila suli qaavatigut isarusseqqillugu pisarpunga ila tappiilliutissaq takuniarlugit tamarmik suliassaalluarama. Peqqissaarissunik tassa taanna atorluarinikku aamma taamatut ingerlalluarsinnaasorujussuarmik tunisassiorsinnaasapput uaguuttutullu. Eqaluit ukua mianernakujuttut tassami. Qaqinnerannik piaartumik suliaasariaqartut aqilluiasarnermik. Taamaammat najuinnaavillugit aalaakkaasumik suliaajuaannartariaqartut. Iluamik suliarissagaanni. Eqaluit immitsikkat nunatsinni mamarilluakkatta ilagaat qularnanngilarlu immitserisartut assigiinngiiaartumik suliarisaraat Dortheallu immitsertakkani qanoq akusarnerai aperaarput. Seernartoq imilerlugu, sioraasalerlugu, sioraasat aatseriarlugit, nillerteriarlugu, taava inuup nammineq qanorluunniit akoorsinnaavaa uanga, uanitsulertarpara laurbærblad, qasilitsut angisuut. Assigiinngitsunik sunilluunniit akuneqarsinnaasarput. Inuup nammineq mamasusigitikkusutani aalajangersinnaavaa qanorsuaq. Tiggaliartuutigalugit mamartut. Qammanartorujussuuvoq. Sisimiuni GUX-imi 3.G-mi ilinniartut piffissami kingullermi suliaat nangillugit ullumikkut oqaluttuartissavarput Cecilia Hansen illussanik titartaasartunngornissaminik takorluugaqartoq. Sinnattoraara illussanik titartaasartunngorsinnaassallunga. Sukataaruma. Tassa. Allamik naamik. Ceciliap GUX-imi sammisaa illuliornermut tunngasuuvoq. Tassa illuliornermi oqorsaasersuisarneq sammigamiuk. Nunatsinni qanga illut issunik ujaqqanillu qarmagaanerisa nalaanni issut atorneqaraangamik taakku oqorsaatitut pitsaassusiat Ceciliap paaserusussimavaa. Uanga Toqqarnikuuara allaaserissallugu issoq isoleringitut illunut atorneqarnissaanut. Taava tassani aalajangersimavunga paasiniarnissaa qanoq kissaq issuminngaanniit aniasinnaanersoq. Uku kisitseriaatsit atorlugit. Kisitseriaatsit atuakkaminngaanniit ilaarsisaanerupput. Tassa uku una paasiniarniarsarivara isolererlugu. Tassa unaannannguaq atornikuuara. Taavalu uani isolererniarsariinnarnikuullugu. Taava aajuna una formili atorlugu kisinnikuuara qanoq issoq kissamik aniatitsisinnaanertiginersoq. Cecilia misissuinermini kisitsisilерilluni naatsorsuinnanngilaq issormi oqorsaatissiatut atorneqaruni ussissusia misilerarlugu misissorpaa. Uku atortut atornikuuakka paasiniassallugu issoq qanoq kissamik aniatitsisinnaatiginersoq. Taava imaaliinikuuvunga una issoq plastikkimut pooriarlugu. Uunga qaanut ileriarlugu. Tassa imaappoq imeq, uunga ilivara, kuivara, matuara, taava dampia, uuma iluaniissaaq 100 grader missaani pajaassooq. Taava issoq tassa uunga ilinikuuara. Taavalu siku uunga qulaanut ilillugu. Taava tassani paasissavara dampip anianerani issoq qanoq aatsissimatigineraa una kiilorlugu. Grammerlugu. Taavalu tjekkerutissaannartoq eqqaani sikumi qanoq taassavara. Piareersimasuuteqassaanga tjekkerniarlugu silaannaap rumtemperaturimi qanoq siku aatsigisinnaanersoq. Taava taanna uani aassimasoq, sikuanngaanniit aassimasoq. Paasissavara qanoq annertutigisumik issoq aatsitsisimanersoq sikumik. Taava tassanngaanniit kisissavara uku formili atorlugit qanoq kiammik aniatitsisinnaatiginersoq issoq. GUX-ip laboratoriaqarfiani uuttortaalluni misissuinermini aamma marlunnik karsersualiorsimavoq illuliamik oqorsaasersuinermi periusaasartut assingunerusumik misileraaffigiumallugit. Karsersuup aappaani issut oqorsaataapput, aappaani oqorsaatit ullutsinni atorneqartartut. Ceciliap oqaatigaa issut immikkut poortoqqaarnagit illup oqorsarfissaanut kueraannagaasut. Tiguinnariarlugu illumut iliorartussaannanngorlugu. Tiguinnangaannartoq kisinnikuuara. Paasiniarlugulu qanoq silitsigisoq issoq atorneqassanersoq. Illumut isoleringitut atorneqassaguni. Aappaa nalinginnaasumik glasuldimi isoleringeqarpoq. Imaattumik. Taava tamarmik isoleringi sileqqatigiipput 10 centimeteri. Taava aappaa issunik isoleringilernikuuara. Taava taamaaleriarlunga iluaniipput karseerannguit. Qullinik iluaniittullit. Taava uku karsit sanasimavakka illoq ilumoortutut assingutinniarlugit. Soorlu assersuutigalugu una illuuvoq. Glasuldini isoleringilik. Taavalu una illuulluni issunik isoleringilik. Taava taamaaleriarluni qulleq iluani ikikkaanni kissariartulissaaq. Assigiimmik sakkortussuseqartumik qullinik iluanut ikisinikuuvunga ikumatillugillu iluani temperaturi, silamilu temperaturi, assigiilernissaata tungaanut soorlu qanoq stabiliunissaata tungaanut, kissakkiartorunnaarnissaata tungaanut. Taava taamaaleriarluni kissassutsip iluaniittup, taavalu kissassutsip silataaniittup, karsip silataaniittup, ima oqaannaraanni silap nillissusaa, karsillup iluaniittuni kiassusaa, assigiinngissutaa paasigaanni. Tassa paasineqarsinnaavoq kiak qanoq annertutiginersoq karsiminngaanniit aniasoq. Aamma kisinneqarsinnaavoq. Misissukkani piviusorpalaarnerutinniarlugit illumik titartaasimanerarpoq aappaa issumik oqorsaasersorsimasoq aappaalu nalinginnaasunik oqorsaatilik. Illumik designivunga, issoq atorlugu. Indretningi ilanngullugit illup angissusaat qanoq arkitektiusaarlunga designivunga. Tassa illuliorputit ilusilersorlugu. Suu, ilusilersorlugu illuliorpunga. Cecilia oqaluttuarpoq misissuinermini oqorsaatit ukiuunerani atuunnerat aallaavigisimallugu. Misissuigama aallaavigisimavaa ukiukkut qanoq isoleringissaartigisimanersoq. Taanna aallaavigaara pissutigalugu isoleringi taanna atorfissaqartinnerpaasaratsigu ilaa ukiukkut illup kiatsinnissaanut. Taamaammat ukiuunerani isoleringiutillugu illoq misissorusussimavara paasiniassallugu. Misileraagami kisitsilluni uuttortaallunilu takusinnaanngorpaa issut atorlugit oqorsaasersuineq ullutsinni oqorsaatissiatut atorneqartartunut sanilliullugit qanoq innerunersut. Assigiinngissusaat ima inerneqarsimavoq. Una klassi ullumikkut isolererneqartoq. Iluani kissarnerusimavoq. Taavalu una issumik isoleringilik iluani nillernerusimalluni. Immaqa 30 gradimik assigiinngissuteqarlutik. Tassuuna takutissimavaa una kiak anianerusimavoq. Qanoq. Kiak anianerusarpoq issumik isoleringeqaruni. Illunut oqorsaatissianut ullutsinni atorneqartartunut sanilliullugit issut oqorsaaniarnerat pitsaanerusimanngimmat Cecilia aperaara issut oqorsaatissatut atussallugit naleqqunnersut. Immaqa paasiinnarpara peqquteqartumik qanga issut atortarunnaarsimaneripput pissutigalugu issoq kissamik aniatitsinissaat annertugami. Taavalu nilloriartornera sukkanerulluni nalinginnaasumik isoleringiminngaanniit. Glasulliminngaanniit. Mineralullilu. Paasisatit tassa imaapput naleqquppallaanngilaq oqorsaatitut atussallugu. Suu, paasivara. Naleqquppallaanngilaq oqorsaatitut atussallugu. Cecilia aamma oqarpoq issut oqorsaataassagunik oqorsaasersorfissaq silinnerusariaqassasoq. Oqorsaatitut atussaguni uanga kisitakka malillugit unaarannguaq atorlugu. 2 meterit tungaanuussaaq, 1 meter 50 siunianngikkuni, bygningsreglementi 2006-iminngaanneersoq malinniaraanni. Taava silippallaangajappoq. Ullutsinni illulioriaatsimi issut atorneqarsinnaanersut paaserusullugu Ceciliap taamaalillugu misissorpaa allaaseralugulu. Pissanganartorujuuvoq isumaqarpunga. Taavalu soqutigisarinikuullugit illut qanormaa sananeqaatai taavalu paaserusuttarlugu qanga kalaallit qanoq illutik sananeqaatilersortarsimaneraat. Taavalu qanoq isoleringigissaartigisimanersut qanga illui kalaallit paaserusullugu tassa taanna suliaraara.